Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegimo nainde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Nsoko TV uboroso bumugusi wakire byanainde oyo minto omorigereria andonsi ase kwabukire mambia bono nyasao bero muya na ndo murendi otolendro botuko bwale ngo botambe na ndo twikire mambia bono tomera naenda ase studio yega Kenya sao irigoro mono agosesenia na nda comment chinguru onyara ko bagoko bumwigenwa asosiwa ya matukonzi ekegera totabetia begeno bumaene mbolinga titokonyara obogima titokonyara komenya asobajeri wa Nyasaye tutabetia begeno ase Kristo titokonyara kende gyonsi asobogima ekegero bugimo obotole na barabo nigo barasama boka Nyasaye nero gotobokia bono nintagete ngosomera marika macheno Nyasaye kurwa segetabu gyo kwiranerera kwa machiko 30 ekifungo kiaye ke 20 Mwanche omonene Nyasaye oino mumugwere na mobe abegeno asale ekero morakora yo lirorio na mogenderere koba moyo na komenya sense yo omonene alierete kisokoro chaino Ibrahim na Isaka na Yakobo eira nga nabaye mugire lyamuna yatebire byena Mwanche omonene Nyasaye oino na mumugwere lirorio na lyo moramenye asense yo Nyasaye abalierete ira momenye Nyasaye ukolerera asamangana mange kero kende Nyasaye niga gotakereta mangana maya asobogima bwao lakini igarurogo chikanga tumwanche omone Nyasaye ito naende tumwigwere asekera lingana na asekera ibiro kabena Nyasaye asemambia bono iga soka kukumwige na Nyasaye gokuigwere yogiriaye gokomwigwera na lirioka oramenye asobisiyo na lirioka oramenye asibyasare ebyo na lirioka oramenye asaragiya na lirioka ebintebya biracha sore njerendeteyo ebintebya biracha sore onye tokumwancha Nyasaye na bira toke no bate chigari no bate chikoroba lakini omorembe bwe nkoro toko basore onye tokumwige na Nyasaye mosemerio monene asamangana manene mosemerio monene asamangana marito ekiagera gwetera Nyasaye no tokoweniwa no tokonyoroborendi no tokonyora chinguru bono nintagete togire birenge libito asoko mosaba Nyasaye egere tuchakeli tuko asobuya tuchakeli tuko no morembe tuchakeli tuko ne chinguru ekigera gatore amona Nyasaye ne kara mona imeito kennenge yokera tobwe na kennenge yokera tosinye toire birangere asoko musasima na komotogyo monene tigato sabe tata bo gukumia Nyasaye munyamabera mange korengana na wato chikire asegetabyo kweranira kama chiko 30 ekifungo kiaye kemerongevere inga tukoiwera Nyasaye naende tugwanjayo monene nalirioka toramenye asobogimo buya nalirioka toramenye asichira kiri watulierete bona sema mbia bona igana mubekire omurigere wetibye yega asama wakao mosesene korochi nkonko inye chense yaito andonse asara sibituni betu byagusi mosesene Nyasaye asigasi yakora murende na ndumagate ekira Nyasaye asoraye obonene bwao nigo bokolekana asoraye chunguru chao nigo chikorekana nigo na koiro bonekera Nyasaye nigo tuanjita matukonzi ogotobo
moyo gotobogima bwa bosa nyasaye nigo twanjita amatukonzi ekiagera gwetera asore twarorire chinguru cyao chigokoregasi bono namusabire amotege murigerere witibye yega nyasaye umoseseni kerago soke mambia bono igakogenda kurige gasi usakogenda service yaye usakogenda sibya sarabe abande bakwenda kisabaria chinga kibune iki ya shamura ye Christmas Kristo basesene ndo baraye ase para bakogenda bentere bayabo sisene chipara chito Kristo chikwenda Mombasa sisene chipara chito chikwenda Gusii sisene chipara chito nyasaye chikwenda Nairobi tigobone bwa borore kanene chinguru cyao kitawale ekegera naye nyasaye sisene abana bawo bonse asemambia bono sisene nyasaye station yakerego chake vipindi bya yemambega Kristo kabamo na barabona batangazaji baito nyasaye basesene basi director Chonzi nesi ito yonsi sisene na vipindi vyote ambavyo vitakuwa kwenye television hii kwenye runinga hii leo Bwana naomba viwe vipindi vya mafundisho mema kwetu Bwana tuweze kuona mkono wako maana wewe ni Mungu tenda mema katika asubuhi ya leo otorolekane nyasaye simambe igotolende ekera na nyasaye na asabire ngo semeretie nsio bya namanyika Kristo Yesu romotora na asabire no morande jafeti ageta mumanyi kurwa happy church soneka shalom merry Christmas and happy new year. onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na Kiromuntu. Wednesday kurenda basubatinda itinda bamanyantara bano ena makwania ngari tukelie twabete togocherwa
Kwa no manjito murigeria nande tigangwarigania asomoroberia nsoko bwakire butami gokwanya nga bwakire anosia sore naye gwantebye nga bwakire bya onye bwanyari bugokya byo manjito murigeria kinga kimune kigani maite abange bagendete kuyarigania naye no gendete kuyarigania guchaka litiko lyago chakomeroberia yago yeritiko boigoni maite mbali bakuru asemeremo na rurura saho kolegasi ochire nande gutimoka ase nyumba manjito murigeria kinga kimune kiga togoteba butambi ngekero kwiguririo girie ito ase nyumba yago nigo kumanyanga ensoko bwakire kero yachakire igole naye gwachakire kuyarigania kwa mana gocha somtandaito kwanyarago kwego kyane mirobe ito kwanyako gusangana itwe ase mtandaito Facebook na bago YouTube kwanyora notoregagwo kwanyara ko goto follow weka YouTube kwa subscribe iri kwanyarago kwego kyane mirobe itaseta seni yensoko TV buna butamiri terenda na nemo monchito murigeria nande tigankwariganira somoro birien soko bwakire nande konyolinga it's WCW Women Crush Wednesday no muna bagateba chitaliki ninye mwanchu murigeria semambia bono nande togotebinga soso murobelia soko bwakire ogusio minto andonsia sole semambia bono ngo kwaninga itongo muochochi nayo ira nilinga itongo noga ya semambia bono nekera gwatebire itongo noga ya rende igotonyara ko batoko genda sobwa mukorende onye itongo ndiri burungi na bagotebanga muchando nora segete noro rende oirere gintu gete kiabaiga gitabwendene tio mwanchu murigeria rero nilituko lirituko ngati chigatatu ase iki na nemono tukonyara ko bato kwarigania elio nyara ko bagoso asomurobeli imanyete bali muri chinsemo ime yorogongo rwagusi igobona mogendrete kuna gucingire mbure gutu Nairobi gaiga terarorekana Mombasa mototebi gose ya ture bali muri chinsemo cia Nakuru buna omosori bwigisusu na bogoto manyinga Nakuru nero rogose teyo litonyara ko bato kumanya nande anemona buna twagotebiri nabakwenda gutubwatia sense mail mtandao o Facebook bune Soko TV YouTube mwanchu murigeria nero konyara kabago stream na konyora equality ngi ya yechibicha kurwa ase nyumba ya gese mambia boneli ugirigo soka bia aiga no tukonyara kabato kwa libaga na nditogo tebinga linde kera litukulia chakire nyora libaga elio nyara kabago kwemanyinki kegendete gokorekana nande anamon naonye na ebwe ko monyene na bokonyara kabago tebinga ninki kelia yekonyara kabage gokorekana Diana na ko namba yes studio nabakonyora kabogo mwakire simi gochaga igomotebi kwa bokiro tuli batatu nandre anene mono nyara kabogo tebia sobere tese mambia bono igolende nabere igoli tukona lieli Diana ngakyogendrete biano yimito innocent nyerende akolimbrie nyene chigotwa gosene vumbi ichoire para robutenga gakube kambwata okay vumbi neroro nande oise kuligereria chinga kibunechi ebumbi mwanya orete nene sana ligorontu akwaneta manganalia na chitenga tebi kunga manganali na kwaneta na bagaka ba minto batebete nga bandigeirie slot ichiteke 15 so moyego itoka lebu bagaka chitaliki 14 ichikabango kwanera igoro ya manganali ino unabona moko na gototebi nga senga ki ole dolende era mwalite bandilili Women Crush Wednesday lakini ntochereire ngoba ochereto yo ebengine tocherete bengeyemo egoteba nga bono toebichicha bati jabati jikorole karabia gwaro juna bantu bali creative ekena kinya sa toete tokoligerelinga kya bantu baitu bachiko bakomenya aki mambiagere mbiarenge nande tigatotebe butambi tugwakirenya sainga mbia mono rende tugwatetie kibagorende twachakire lituko bagateba nga kila lituko ndi bwateli ayaye namai boka mambia ororenkiriri itukuli gukubangira abakonyora itukuli igoro ndia kubangirite biya bantu mbarekera kuboka mambia guchaka gwe kunoka boko iga kuna kuyagia bateba rero ngoche chira magokaye bateba nga rero nintagenda kogenda ndonsi pingoche chira bande mbale bekera bakuruga liko kera mukuruga buna bono lerere WCW bateba liyo mugango na gotelio uchi na gosoka uchialiga ngabono igorende mogeni ngochari mwana imuri goteba na iguro goteba oria ya baganto abandi bajigwete iye njoki kumubwati oteba ngamura rero bintu byocha kaburoge iroka bali bagolio musabibu adaga ya jigobwati tigakoye seli igarero ngibintu byane ko abiri kiro mundira bwate bintegenete bono mambi kuna bono muntu abokire gusiga muntu gorarigereria re bande babokire baira ne nyasambi ya mono bonde bali bakuboka baratangana gochibwiri bachite bagachui magoroba urarigereria ngano ochire
aba rero ngo cyo iba bari bari kurusina na kuiba rero ayo chiya sa murabarora enkagetenga boibimbo asirete chingo ko rero ngo iba bari olia bagusiba minto no orega igaba boli ngango genda chire sebinyoro ese mwanjito muligera rero bado abantu ngo bogoli barengoko engombe rero ngo bogoli gwere enkagetenga ne bintu byalenge byakale byasirete okay Diana omenyire Nairobi otebire bintu birine byakale mbyamo nabantu ba minto mwasa abantu babinto baunchuleiri mbali nyenche yo na namana muna twagotebiria semambia bono chetri chitaika isano nemo muna kwanyara ko bakonyora libagana ko swaso murobeli Diana gwatebanga banyara ko bagutubwatia sesemeli ya Facebook na boigo YouTube ne namba ito ye studio nigere 0788666663 naye gakia njira na litukeli mo mambiga obeke simi yage njire kamine ya landscape na intu mnoto ligereti na intu tokorole sekien yotebe nchenguru kubatre me mumanyi igonde chinsemo chiaja nchonali ngate yabantu bamintu baboko beke aga short clip ge second ya 30 kali clear utotomera se nambeli ito ya WhatsApp na boigo otwakire simia semambia bono ototebia soberete elitonyara ko batoko genda sobwa megati ya birito ko semambia bono mwanchi muligereri no konyara ko batoko soma SMS yawo asebali banyara ko bagoso ase umurobelia semambia bono nabo igotonyara ko batukuligereri bali basoira sensemeli ya Facebook na YouTube bali banyara ko bakogenda oro bakubwatie live link mo sani ono yo monaro kuruku Mr Josephat Mugusu nakole wiki mo nenu suntana komoro bono mambi gandikire message onte binga innocent nkomochule akikwa muchire digiri baga tumirane tuakanyora nekirenga kimwako mintongo chichande Fred Moga agateba morning na indu tuatebire morning biochemist David agateba lichisemo chia Parklands adabwa kiribu ya nintu atebire bwa kiribu ya mono Charles Luanga umwalimu kuruchisemo chia basement ya Nyamira igurunga Kenyerere basement agateba wale awakozi mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement agateba gandrete ko yebwatia aso mtandao streaming well Wednesday ndani ya show with Weldon Nyaore, Sylvia Mura, Levi Kwamboka, Rafael Misuko, Jacqueline Kwamboka na wenye wivu ndio wabaya bali babwate libero na bano bakabwate umuchanda eno kumochere agateba good morning kuruchinse mo chirichia isebani agateba nyasawo ngachire nandi naro litukolinde kurwa asechinse meche isebania agateba ngagakuganelia staff yuli bakorana barwemberemo SSML ya Customs Kenya na Customs Tanzania akwatenga asubuhi njema na ndeta konyara kabaga kwe bababo mwabo okurunga badisheba chinse mo chirichia biombe agoteba mwanya bando asaga batebinga nabaganiri mambia bono nande anamono numunginoye okurukunga Helen Mukeira agomotebinga asubuhi njema mochokoro okurukunga mochokoro bweli biriri baba nere agoteba good morning kurunyamira agateba tuko ndani na tuko tuned mbyamano innocent Moset Kebande esokoro mbyamano kuruchise mecho cheli Kenya tuned in agateba amo no Hosbon iribecho Enoch Makuli agateba kuruchise mo chiricha musaraba ngakyogendete Enoch asema mbyabana agateba soira sumurobe Dominic Nyabuto agateba mwalimu Dominic Keumbu amasago base tuned in aditamati mbyamano ngakyomworokia ogendete asema mbyabana bagotatebi ngaki abana bayikire school Rogers Nyariki atababwa kiribuya Ensoko TV kurwachinse mojiri cha Amsterdam agateba Netherlands nigagendete kolgere live tumwate ya family yo toka chinse mojiri cha Bosamaro igene itambe musoli bwege suzu agateba good morning Diana na Innocent Kirandi Dennis ekeyo musoli bwege suko ruchinse mochi na Kuru City Salams Club oikaga chuba sobo agateba nga bwakiribuya Ensoko bwakire kurugaiga pipeline Jessica Murambi ya mono eno kumakoli agateba basoe my mom Mondesta agateba dad Evans Makoli mbusurengiya Ediva Yeskimu umusolibwege Sukeva tuya eno kumadad umuchukuru bweli ibiri ya baba Charles Luanga Eric Osoro John Kebati Clinton Ndigi na boigo Veriza Kerry agateba Nsoko neyemo na agateba musaraba oikakegogi mbiya mono eno kumakori kuruchiseme chio chia musaraba Lame Kyomaliba agatebere nere Bluetooth senior
kuruchi semo chia mara ni oteba bochi is watching live mbia mono mugaka kiragita narolire message agesema mbia bona oteba no alime umurubili Jared orure matureti agoteba kuruanya chichi ase skuru yego nganya chichi secondary school agoteba goikeke nyoro ya Kenya boy agoteba nigagendete kurigeria muruge Dolphin Mura aigango yaliga ninde ase Dolphin Mura agoteba good morning in Soko TV Diana na Innocent it is a wonderful morning our loving massive Lord has enabled us to see each other buya mono nande tuabere tokorana asinga kende agoteba glory into him wishing you a calm day on duty ahead I'm from diaspora till the end abundantly buya mono Dolphin kuruchi semechi ya diaspora togotebinganya sai na yanyara kabaga kwali tukuli toereru twakuganiria maya be blessed eno kumochere agoteba Diana niga baibi batigarite koba ekego cheke nene nigo bakuiba chingoko na matoke baratiga iboti nereyo okay kibatire ni matoke rero ngo ibwali matoke ngo ibwali sina kaibiro kwa ene ripoti ya bwango igakwanya ore kururo gonguru mugano no na kaigure buo mongo okay nongo ya kota tebyoro mungu ngayochiete ajiyochiete gotara gochi mbarikiwa Dennis Kuku paya batabaguruchisa mujirichi atasia atatwabokire buya no tulime umurubelio wensoko wakire aiga tebanga ensoko neyemo wakire ne itobu na butambe tosoe buya mono Badromeo mumanya ataba good morning wewe rain ke drain kiabero mogani gusi oboibi mboro Innocent inkorali inde okay darali Badromeo na manyira okay agatebyo oboibi mbole gusimbura Dolphin Mura agateba nande always tuned to my favorite channel wish my children parents my brother Edunia Dodiville Pokero from Post Bango Mosolibege Susu friends and all fans of Ensoko TV to have a lovely day ahead and I am in until the end Ediva yeskimu nero twarle noere jeria nga yagenda jeria kirugo namurigeti no WhatsApp tinda muikira ngagitenga bone ngocha kumwakira nenda mberi ya gari onde orange na jeria kirubato tebia sagenda guchinturamora igonto gendete kuligeria kwerende register gaiga Colton yoto kwa mwigura ndos no arenge kumurigitore musolibwe guswera tu amaro likira endo china ndo WhatsApp ya teba good morning Diana na Innocent kirandeni seke ye musolibwe gesu korona koro city salam scrap wikaga chiba seita teben soko lero litskoria lero WCW era lakini antetia mauganali na kurugari na chambo kulirie bisiche bigo kora na lente irwe bisicha to igwa bobe tinko igwa bobe gakagera tinko igwa bobe gakagera chinjoke na jimogo sanga na joje bisiche muchando to iyo ke bati muchando to iyo ndate wa good morning Diana Douglas kurwa Ouru utawala Douglas Ouru kurwa utawala no ari me hiyo morobirio litangani lite liko tutaramanyanga ngo bekirulire L etwali gatebo Otawara Otawara mambi abaro mwanchu muligerelie go kwigure bali bagendete goswaso muri tatoligerelie go goswaso lingana limwamu se mambi abono nabo igo obatebona bagwakire simbi bagotebera niringana limwamu ngakibaliroche kinako igo enokumakori kora Musaraba town well represented nabo igondo chukurwa senseme ya WhatsApp onalipongira goteba no ali meyo morobirio na boigo kurwa egesieri nere mama Fena ndani na oralia star niliongwae chema nibwechi radio atebanga cute ready mata nyamchere mama Sara Penina na mocheche Joy Rangwenyi omoti atai nyamori mugadishu basoime yo morobiro atebanikira muti na ngabi sera nyaboke bonsi basoime yo morobiro nabigondo che aiga manduku Stanil arabote banga lingana ria yanyarega kubeka gaiga kolende ndocho no mugano mwanjito morgero montaraga nigo soma aligete autebanga the rivers moved slowly patiently almost in back the pre negative kya aligete gaiga ndoche lakini ningotebi negatia bali bagende totuma ujumbe yabo Dennis Kukupai kurwa Tasha
tuko ndani konyomete girina rure America na kalirukire tesho gachoga nkani Nye Tasia bado Tasia tari nonye Tasia aya Tasia abo no bagusiba minto bale oitoro bago Diana Mbioli ayo konyoro tarabatebili tabakumanyita bagusiba minto ya sana walisinse Chichemba Kas East inere semo ya Babu Wino ase county ya Nairobi igolendo mwancho muligeli munatogenda togotebia tiga Diana twelingana limwamu ase mambia bono egere tujara kaba tokonyora na aye kerengere likiago witira se namba ili yetu ya studio Mwanchito muligeli namba yetu ya studio ndarachikunyara kingo sangana ilingana limwamu nigere 078 mara kabere 6 mara 5 na tirenere namba yo moira 0788666663 nere namba yetu studio nabego kwa magotabia ngari ngani limwamu akiri goteba nabo gwake simi ero kubwatane chisimi sato tonyare to gukwana ontebe ngari ngani ria itori mwamu litikulia rero ngakiri gukwanira mutandao Facebook boigo onye kubwate kerengeri gusangana into aso mutandao to WhatsApp boigo YouTube nabo kunyara kwa gotebia kuleneri ngana limwamu ligotebanga chisese chikogoyo achito muligia ngso kwabira chisese chikoyoga niko chikoira nanka chirenchara chisese chikoyoga niko chikoira nanka chirenenchara alingana ituri mwamuriri tukolia rero ikotima itinga ngakiringana riri gukwana tabanga chisese chikoyoga niko chikoira nanka chirenenchara wanchu muligeli chisese chikoyoga semambia bono Diana teba chikoira nanka chirenenchara gora bagoto tebi chisese chikoyoga nandi chiamanya kuira nanga ga karanchi asogete kuruka na bagoto tebi nga imaningi ya eneliye goselinga neli ya yenga kioli manyete namba ili ito yo studio ligere 0788666663 nere namba yo kunyara ko bagoto tomera aselinga nali tese mambi ya bono ligoteba nga chisese chikoyoga nigo chikoira nanga chirene nchara kera chire nire chirenka chirenchara tumanya ngo cho chirage ligo linda bagoto tebinga chisese chikoyoga ninki yokonyora linganeli mwamulimine tia semambia bono igona bo twakeresi migo chagaiga litonyara kwa tokonyora ebirengere biago mbale bali mogo cha mwanyora mubwate meaning watotebi nere yeiga yandara bwate simi innocent kwane no muliri atebi elo ensoko bwakire Diana na Innocent bwakira we studio bwakire bia Gerande Dennis aka como sura huega susu chisese chikuyuga ego chikuira na nkane nchara awana na Diana ke kusiko na jago kore ya chakero kore kanya ina tevenga chisese ya chido kutara kuyuga kuira na ninjara nonya ni ntupina damu nabora soko gente gutaro nchokanane utari gukora gasi ekero kuira nire noga nikoragera ukoragera utakora tigasi ngogo kwendagereyo nje nabonda abike gente kigo okay muzolwe zuwa tabanga goira na ande ngoko ye ndagira kwa buli PS amura kwa yewe kire borongaye muzolwe gusuna gurumbiyere na kurumbiyere mbure ya mbure ya rotratu fumbire tuitete no ai goro gwatigete kinage kangwenchokera conference ngo jangega ekingo kega ya nabuno umuchachi omonene litukolio muyega bwa bagaka kartuka bwatege karo yes ogocha gocha mapema yes unakororanga bagaka babekirwa mache mesa iguru tegara dare ko tebanga chimesa chia saliri tie machine ukabura pi na ande bono ego onde guensi uguchigutuge kano guchesa nechibesa na mauga uyata kiri kwimukeri kwigitambukero aya bia baro kwa dia mashabiki otwale tukuri sawa abuna igure bia bata ngo mwanjera lera kwa ni mono chisese chikoyoga nigo chikoira nanga jirene ncharo mwanjo muligere litotebye semba na igu mwanjo muligere kya oteba okay elan soko bwakire bwakire bia kwani Innocent gabu na mokwani ringo toko kwana nere mogo ameti aba bose mata kwa kibore dikawele Matias kesi miasa
kwana ni dio gya kego ngate abo ko ambele kia mata wote kia wa ko jogoro bikaloleni wono ngane lina yo lirabu ona tanga kise kiende kara kitari to ko kitari ara undi na tete ko enda multi wona tipo ko banjara ona na wene tenga ekero kira ara undi ko tinyo ala gato ki ko ri ko wa kitare ko randa kitare ko timbo ko jiro ke mati kite ka nya keli ki ko weda mun ere ko ke ri ga na ko nya mun to ko ri boro ni ritera ono jina kindo ngari no ni ranya ga kuna bonde ga to ni ya wari ga onye ntira kiri ka wontu kana wontu kado mate wontu kana bakanyanga ya ila ni tanya no wontu ndo ke ka mun okay ya mono ino zendi mo mambingia asante sana kulijisa mechi ya Kaloleni nindo cheno kumakoli ga gateba okay era galira morally oteba nga musacha otigire nkayaye ekera bona gotiga abana baye kera koira na gocha buoya konyora tabuga tikende gatigarete busapi atali na kende wamura roacho ligerelia buli bekera ngai bigochia dara igo kurunga kinarabuga kinara rande tuaba bengere ronto kwa timangana mupira agateba ukifanya mambo bila mpango utaishia kuambulia patupu kabisa kira wakara magana tabuga tio morovelio koya ega agateba nga chinga kiechio konyora nga tulikoirana na kendeka Christopher Tandi good morning agateba gagenda tutuligeri kurchinsa mochi aborangi no ale no munginoye okurunga Lydia kiribona abana Sheila Batiagi Moranga Mikaena mamu mwabona tatu mwabo bakurunga Moranga nabo igo kwaniri nyina byaraga igo kurunga Mary Mikaya agateba nabasana babisaba itobonsi pina mashabiki onsipi Yensoko TV Barnabas ke basukuru chinsa mochi ado Qatar umakiri present agateba Diana na Innocent labakwane umugaka kiragita biamono asokonyara ko bakonyora libaga eno kumochere na so magwateba nga kiragoteba na maene kigima Diana basemi ubuya kigima onye gokuyoga ni gokuirananga ubo sauta bugati kende ko igure bona Diana na igure kabisa tianga teibono mwali kara tokuchikondra to so asamaye akiroko nyoro umuntu akona kuyoga no muntu utali goturiase akona kogenda ndonsiga agonchukarana oikano negasi kwairu tutati gotenegasi ikwaye kanira yakwage denga maana toka nyorande kwara atengeki yake ba mintu kwara kirake kwara atengeki yake tigato ndo muti mukoto koirana tonyara ka batoko manyama yinga nikigendrete Soko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire mwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira senge chao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igore twe undango tebiwa ndabona igore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroba wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi. Eye ni Soko TV oboroso bumugusi. Wanjito muligeria na nene tunde tugoswa samaya tunyari tugokumanya bunagende tugateka kurwa chingongo awe minesquency ya Kenya lakini mutame tugoteba ningo tugochakira kura sensi ya Kenya toika search county ya Kisene county ya Mira twanyara tugokolentira bunato ikira aiga semese tumanjito muligeria tugochaka bene kurwa se county Nyamira nigo bona abamenyi bekinyoro kya Nyakaranka ase ward ya Bokeira ebunge ya North Mugrango ase county eyo
besokirie na gukwanira abuna bali maiga amagenda sike magendero asebabolirie abananchi becheseme chwe sokia sobonge banyare bako bachora barayi bali barachikubakonya nabego kubaikirania amagendero manchito murigeria norobotirwa betero kwariganwa musakito Steven Yarikembonde turaronyora kurwa studio ito ya kabere munenjere yamo yogosangereria ibirengererio kurwase county ya Nyamira komanyama kongwaria bamenyi bagwetera ao nigo yoreneganga yokuriye kirokyo bosenato Nyamira engineer Adams Mochenwa akore chitaro bene goike binyoro ao ime county eyo ase kenyoro kya Nyakaranga ase ewodi ya Bokire bunge ya North Mugirango ya Nyamira niga bamenyi bereire kubororo gwestima nabo igo igento kyagerere barabu obetererwa wakira chikura are ase ngencho yoko bakemisi Jeni ona gokire ase ngenjo mwana oya twinyoire gocha ya Nyakaranga Nduana kuinyorwa Nyakaranga gese ya bete bakabono iga nduana korra no enestima chinse chinde ni gochira bete intune chitaye ibe ya togwoke iyo mitana ta bantu bwatie sitima kwende sto wakira chikura nto bwatie asenjo estimate iyo Nyakaranga gakyo to igorege tuo twakira chikura ro na twarorekana ko ke twa sto ko ba Nyakaranga tuwa na senjo mwesimi gwachira iga achire koratorra nduana korruwe tuwe birama tukonse egento nko batebia amaene asenje tore maega ntobwati no anestima abangina barage bachandegete ko jiroje no na mache ntobwati vaibire chibesa chiasha vaibire chibesa chiachae baretre bono nera bako kubatekana na makongwande munenjere ya moboigo yesiro igo engineer Adams Mochenwa kerekyo abwatugete obokonyi go chifamily kiri kitari kwenyara nemono bari bamyete no borema naboigo korweira yogo chakwaga chero yo mobo inyumba ya mabati jama lieta ne monto bosiboli bose igona ta bangambya mana sengenjo mwesimu bato inyoire otokonyira otebirenga konyara we minto orinche na kwa ntanga natanga babara kamba bwatikende mamba likokonya barakonyo nonde otoinyora sengenjo yao baraka one gento nko batebya nkeria abantu ba minto barega iga bamenyeta nyumba bachandikire nyumba ntubwata abantu bataikwenyara ojo minto samisoni moinaria no yonde nyakundi omete nyumba aria igo bare birema mwesimi wotokorere biya otobaera ire ndagira oire kiro monto emekebe sarasini aba minto mo wakambia mano aba minto mo wakambia mano so minto macheno ninje mbono nkoririo aribo okono gotema togote lakini abarende nintwe kare torase ekenyoro twabwatera Andrew mungwana oyu tugocha kumurigeria amabati 10 amina ekereki ekyo nigo egati y'abamenyi bagenderere korera oburayi buya bobe Nyamira egento basaba abamenyi be county ya Nyamira kwenekina ngochora bare abarayi abare n'amakora maya oyo minto tukumusabera maya twamukorerete tukamwakira chikuru mwakoria saeta lakini umwaka oyo ngota matore no atokogenda ebituo birara sengenjo totagwatie stima twachigwakira chikuru ororo umwaka oyo gatogotema nyasamos amokonya nyore chikura chiseine na intu tonyora oborabu one time vaibire chibesa chiasha vaibire chibesa chiachae baretre bono nera bako Steven Yarikembonde Nyakaranga Bokira North Mugirango county ya Nyamira mwancho murigeli togotigana na Steven Yarikembonde nigo tokoira na goikase county ya Nairobi korendo itoko ikiase county ya Nairobi numugabana we county ya Nyamira Musike Amos Jalibo oyu asali tukolie igoro omeranete no director we kiombekeli ya Kenya Planters Cooperative Union
igikurigereria obuteneri busimeki bwekawa na nemono nigo batwarite chinkwa na igoro yo chikoba bakoranga kibakonyara kwa bagukini oburimi bwekawa ase county ya Nyamira na egatiemero beli bakwanirete ase litukuri igoro nkeringano gochikoanana emetego seba chikoba bakwana nekawa gochiasa abalimi libanyara kwa bakoyesimeka nigo bayakwaneta ya litukuri igoro mwanchumuliri na numo director USL Italian ya Grunga Timothy Mirugi mwanchumuliri tanyororo botirwa senchira ayobokirana Una henchira heyemo yogokinia sekta ayoboremi anene monase abaremi bekagwa nigo ritukoria rero mugavana Nyamira Amos Nyaribo haumerana no director KPCU Timothy Mirugi imeo mocho Nairobi herigotwara okoigwana huo gocha kubasira abaremi bekagwa ime county Nyamira abantu baminto rero otwacha KPCU asobona in Kenya Planters Cooperative Union erieko konya mangana yekawa tuanjiranire tusaine moyo na barabo nabo banjiranire to support farmers baito go train na kwa seedlings. Today we are happy to receive a delegation led by His Excellency the Governor of Nyamira County, His Excellency Amos Nyaribo, and this is a testament of the commitment of the county in uplifting and empowering the farmer, especially the coffee farmer. Today we have had very fruitful discussions around how we are going to partner with Nyamira County and new KPCU in uplifting coffee production in the county. Asegati ya riba kwandra ase egekarekyo nemeroberi yabekwa yogocha kubasira abarimi abo ngamono kweno no kwebimeri byekawa okubasira nechi nasari amono kubasira nechi machine chigokora obarimi bwekawa kuba oboremo babeke nasari irinde nasari yira ready maybe ever operated by youths who are willing or women groups who are willing to be able kubeka ekawa nekawa ekawa beke seeding yonsipi KPCU nebe gekora seeding yonsipi. Going to ensure that through our sister institution NCPB that the farmers in Nyamira are going to be accessing the coffee specific fertilizers in the very near future. Asegi karekyo boigo habari ao nigo baikirana egati yabo omurikyo monene bwe county Nyamira Dr. Jack Magara ababusaba nene be county Bernard Maina hoyo tendreto bonchureria Paris Mongare hoyo otendreto oboremi CPA Emilio Ngaga bwechisemi Dr. Ronald Mogoi bobochenu hamono monene ase ensemo yechibesa Dr. Azenat Maobe. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Tomorigeria togoska motwe nigo mwebsie we wodi ya Bokimonge Amos Onderi harire iragochia wikirani obwagachi bwebirase bya ECD ebiremero berene kemo gwikirana eganga yaye na kwenekya buna kire skuru nebwatekira skia ECD me ya Bokimonge kokwana asama tanga ya maschin semecho nigo boigatebire nachikwenekya buna nkubwatirana nechi nachikwene kibunango webwatirana ne chiwodi chinde echo boygo chitabwatibira sibyo kwene kibunango chabali gusira chiskuru na boygo chisemi asoro gongoro na teba ende tigangero lega esenga kiyobura ibwana buno mu MCU no bantu babo Kimonge. I have made a deliberate effort na out of all the 21 primary schools tubwata bo Kimonge chosi pi nkwaga inde class ya ECD na ward teyo kagareta se county nge bayagusonge kwa gakire ward ye to school chose ECD class. I made a deliberate effort. I am doing ECD classes in all the schools chitu cha primary. Iga keole na titanga baita ya 10,000 liters gachanga gachitu cho yabana by ECD class ECD kwa gajatore twabigete contractor raga sembega to school isato twabigete contractor ya take off. We have terminated. We have given new contractors. So keore guraba contractor liyabu guraba contractor motomo guraba contractor kiru guraba contractor tongeri ngagirete mu contractor yakore waka plaster maiga kiaelire getenga twakorire liribe twakorire kenyoro twakorire kebezese the contractor be on site all the schools and the contractor yakore wake plaster.
Mwanchi muligeli nande togoso ase wodi kurunga Bokinami eyo toka se wo kenyoruge kurukunga Bokinami yo toka se wodi ya Sameta Mukwerero asese moye bunge yabo basinigo abamenyi benseme ibesokiri na kwiremere para asikeli batebirenga nigo barorire mbali konyora magendo kurinde nigo bamusabira umugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati nabo igo bakubwaterana no MC bwenseme yo Muske Sonye ogeto banyarako bakoranga banyarako babako bagakira ebara asechisemecho abamenyi bekenyero kyarigo A B C na Moseni ensemu ya Bokinami ward ya Sameta Mukwerere ensemu yebunge yabo basi county ya Kisii gobesokiri eri kwerimira ebara na mabakabo Ijimagega y'umujumbe w'enseme y'umuske Innocent Obiri batebabona banyorire transformer y'umuriro kurende nchira yo kubaikiriya roro iyo ekenyore keiga ebinyore bige bire binge bire maiga ndobwate rigo A tukatwara rigo B tukatwara rigo C tukatwara Moseni ebinyoro bire ga ebinge bone twaro jenga tiatoje tubwaterane ebare kwa mane kole mwegere mpaka sayati mahate tubwaterane gaiga egere tonyore bara tonyoro burabuma mbuya mona sogo ntegera kigonde muno morayo moke wekenyoro amaene omwesimi gobiri na bato ete transformer ya bere tayari igo tuajieta yani saba abantu bapagwa abato tebi tuatiga iri ewikia ya mejije wono ekabetereria tukaimuka tugasoa kole mana magoko kanyoranga umwesimiwa oyo minto sonye mwesimiwa oyo minto sonye tukanyoranga yaya igo tukora jaka mune kenyoro kukorora orengana na bamenyi abo nigo babere bagocandika sekire tambe abo ase bare iyo yabere mbekegima tari goeteka twacandikira no musubati kwanda konyora umwana anyoete maime teime bano tucandikete bangine bagoetanza bagoira bane sukuru bana balicha niguga nonye ne biyanga babegete kuje sukuru batandoreire bareye byaelire onye nabo nigo bayesabira serikali ya county ya Kisii insio buraibwe mugabo na Paul Simbarati omwe musiyobo Muske Sonye ogweto warenterekera gita heriko bakonya kolima ebare yo eriko baroroberia obasombi wono tuakororire ebara igebwate bitugie binge njera ebwate ebitonge ebinge na maromomo wono tuaganiga aso ogwanja kwa omwesimi wa Sonye dogwanjete no morayo itore nande no maete pare yerigo nere se mabu kwanye kwanira matuka mange igo twale gosaba iga esitwa kororire iga abangina no tole nabuga iga bagaka kurumambe na bangina bakororire korwe gwikieri bali konyara mwezi miwa twagosabire otoletere turakite iyo so gwanja kwao egere etokonye kwa mane pare no ere se mabu muna konyoro konye kwana mwezi miwa ntunto kotebetinga karibu toremere para gwatotenge para gachumora igorake egere manya ko baretere turakita mwezi miwa karo koligereria pare yeiga twaigoire bone ge tototaketene turakita ekomburiti pare yeiga egere bebuyobe kembaka morom ande ntoko anje tomoga banoito karibu toigorere para egere tonyora magendero amaene maiga korutwe ibore twe tokanyora baiboli baito nebibeya bagotumeka mpaka boni gana intu abantu twatumekire ibeya abana bagotire nanda abana banyomire na barabu basori gotumeke ibeya bangine bagoetanza bagoira abana sukuru bana balicha niguga nonye ne biyanga babegete kuje sukuru batandoreire bareye byaelire bono mwezimigwa aya njoto konye egere gakina intu totwaro borabu muna abande mwezimigwa ito karibu sana ndogwanjete no mwezimigwa Sonye naye kwegura mangana ya ige bare tweigoire bono toretere turakita so bwango yo no egwikie yare konyarekana egwikie nde chumaine eyere motungo chukole matole aso bwango mono toretere turakite iyo gojinigora tokonya mwezimiwa chikura chire mani go chire chiao chionzipi nando ndete yo goira kurai bono nigo yatigire ase serikali ya county ya Kisii ogwekerero kiabo na kubarimere bare yo na barabu barago kero basombi obwororo nguripoteria Nsoko TV Bokinami enseme yebunge yabo basi county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge Mwajito mwigiria tugusuka mutwe nigagabaga kabegekoro babete bagusangane gitasini gitu ya Nsoko TV agusu igoro yobo banibwaye sakawa kurwasi amate ye mwamugusi nigabange bakumonyera goika bono nigatiyali bagende tukumunyero mwajito mwigiria turarigereria gatiyali abanyate bagusanga
Sakawa ye Sakawa no mubani olenge ugusi akabane bintu twarorire na maiso. Emigano y'abakoro bunegotebwa n'abagaka bari bakurigeria amang'ana y'egekoro nigegotorokia omobani Sakawa musinto ng'iti oyuorenga ase egesaku kia Mwamogusi. Omogaka orenge gusi akara omokoro ore kobana ebintu bigochikoba amatuko are motwe. Oiboire ang'o omwaka bweri bwayamo chimisano na 340 ime yabogeka ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nigegotebekana Sakawa nigabwate chinguru chitari chia botambe. Nakinete buya lakini gwetera ase chindoto chiaye na maroraye Nyasaka moro kingangi chikonyora omogusi ase amatuko amotwe. Kagokina takagambire mono engaki enyinge nigare komanya kera ababerwa bagocha koiba chiombe korwa ase amate ya Mwamogusi chinsa nerituko bagocha ase amaroro Sakawa nakwanete amang'ana aya tokorora goika bono amandegere na amegetembe oyo otari na omwai tako ya eng'encho yaye yaigete engaki chibesa chigotoka getembe chire chindabu abantu bari kogenda bachigochireta korwa omonto otabwati obisio gose otabegeti pesa pengi otari kogenda kwa ng'ango ikiranya ndo omorega abantu mbali batana kuri chibesa kurugetembe igo bono obobani umbo ikiranete karo nyumba chiagaje tuye chindabu buna matosi chibesa chigatoka chindabu abantu bakurusio baja gukorera ebintu byabo bagatebeka ene aya naro Sakawa abanete amang'ana Sakawa abanete ikiranire. Risosa ndirande kurwa Gusii gochia sense y'ebisaku. Risosa eki ne chipara chirwete Gusii chipuranchi nye eye mekarwo ekagenda Migori yagenda guchisunika yagenda Rongo yagenda sakuru kwa Raneni yagenda sakuru kwa Uriri yagenda Wendo yagenda Kakilao yagenda Migori. Risosa nano bikurande ng'inchejo omurando omurubo yore kurukwa omurubo ikurasa omungu bono nekaro kogenda ibara nabo kwenda gwaika wasangie chiro yabo ne chire riye bangete chituka chiraini buna chintetere chie bangete igo bobani bwaye mbo ikerente karo chipara chiabete chikororekana kurugusi go chinse yebisaku eme kaenda guchikeroka kagenda Sigisi eme kaenda guchikirgoris kaenda Mansai ende katira kaenda Oyugisi kaenda Kisumu agakwana iguru yogocha kwa basongo agateba na mugambiru n'abantu banga buna abana bake banga mekondo omwana omoke wiburuke engima hari kurukwa omokondo naenda agateba ng'emesota kane ne bagambire abantu abe balinga abarabu egocha kwa basongo ngwachite abasongo mbachite bagasoa kugamba ase ense ya Kenya bagasoa kubika machikabo machika yabo abegete na bari gochanda abantu aba mwamu gocha kunyaigwira naenda agateba akabana agateba ng'ana bacha anyangira niruru sana ese erike barati kurwigeti yo naenda agateba kung'anya kwa basongo nkoro kara basongo abachite bagacha buna ba missionary bakwegeria abantu ling'ana ria Nyasaye karo bakura bagacha chi administrator bono bagasoa kugamba namange omobani Sakawa akwanete goikera chingaki chobobani bwaye nigegotebekana egesaku kia Mwamogusi engaki eyo nigo kiare gwetera amakong'u ayo are kobachanda mono amakong'u buna ogochoga gosokorusi bwe bange nyinge ogwateka kwa marwaire chisegi chie ching'encho ao amo nebinde ebinge nonya amakong'u arenga ase egesaku gito nabo togoteba nenchera yamo yokorokia buna obogima mbabe buya goche motwe onye kweyariganetie boikeranu nje Vincent Monda Imeya Nsoko TV. Chumurigeri nigo tokogenda goika senseme ye bunge ya Bonchari aso musubati okuliye kirogo kyobo jumba senseme ya Silieta Purity Kirera asokiri nako moche chinkwana chiarwe wanu munyakirogo bw'ikiama kia ODM nando yoro mugabana bwe county ya Migori Muske Gladys Wanga asateba nigo bachikoba bakobagana eserikali na ekiama kia UDA enusu asenusu 50 asemia na 50 asemia yubosio bo chorio banene nigaya kwanetaya litukuligoro ekeraringe asenseme yuye bunge asakuliye kirogo na namana kanyara kobagakurwa ebirengere byaye iguro ya siasa ya ODM Bonchari nonde Bonchari gaiga konya gukwana n'abantu ba Bonchari konya koigwe birengereri byabo igoro y'oburayi bogenderete na igoro ebintu biri batagete bikoru na abarayi baito
na igura mang'ana mange bagokwana. There is a gap ase leadership yaito ere bonchari gaiga asa mang'ana e bursary, mang'ana infrastructure, mang'ana empowerment, mang'ana ya youth empowerment and women empowerment. There is really a gap ase oborai bore boniga ase bonchari ase igon bantomire bangakikishireire mbatagete change aiga bonchari na inde banchire nga ngotema bare oborai bw'omusubati around yiga 2027 na inche nerure inche mbakorere egasi ikero bagucha kong'ari bagerio akwaneire siasa ya national nero toigura mang'ana mange na omo chairperson bo ODM akwana Moisonde igoro ya 50-50 arrangement na echama cha UDA lakini inche ekerengere kiane gochia somo chia person umusubati tosigete omo chia person ODM umusubati tosigete sana mo governor o Homa Bay kerengere kiane nkelingana kia seboniga let them hold their horses omorai bwense omosike William Samoei Ruto arakorera abakenya egasi segongo tebi kiama kia ODM mora irangora siasa ngare kare tuanche nyasaya obogima paka chinga kichiri tumago chaka kubanga mang'ana 2027. For now, let's give the president time to deliver on the plan. Manjito murigiria togosuka mutweni gabara akurase county ya Meru manyate bakumera no muraibensi ya Kenya ase enyomba yoburai haso muraibensa betega kuba izira urana chikuba ikirania amagendero naboigo gatiali abanyate bagokwanira n'amagendero yobwaga Charles Chinsemecho naboigo obwo okobwatira na wekiama kya ODM ne kiama kya UDA kwene kya buno muraibensi ya Kenya na chikwera na Sentunde ya kabiri. Chitariki sato motienyo kabere echumatano mambia muraibwense Dr. William Samoei Ruto nigoli tukolia rero omurana nabarayi korwa ase county ya Meru imeyinyo mbene yobora ya State House memo cho Nairobi bakora uno mugabana abwe county ya Isaac Muduma ibikaro bekwana no mokonyo ye Professor Kithure Kindiki ege karekio nigo kyarengete gotinyo banyamasi bwe kyama kya UDA ensemo yebinyoro imeye county eyo amo nakobeka keria enchera yo gotinyo boremi amono botugi imeye nsemeyo kokwana ekerekio nigo muraibwense William Ruto abayitorera chibilioni chechibesa egati yabo nekero abarelia eira yogo chakobwato kachishiringi ebilioni yemo guchia sobwaga chibonya gitari ya Meru naboigo chishiringi emilioni yemo guchia sobwaga chibonya gitari ya Nyambene Hospital. Tuko na hospitali ya Nyambene, yeah. I have also authorized another 100 million to tengeneze hospitali level 3 ya pale Nyambene. Taona katika supplementary budget we've given some money for the installation the milk coolers for Meru because we already bought 230, you know, so that program is moving. We have 17 markets in Meru that we are building. 17 markets. Yes, no administration has done the number of markets, not even a quarter. Na sio soko ya mabanda hii ya kwenda kujenga. Soko ya maana. Sindio, sio sheds. Sindio. Budget yetu ya Meru kwa just one department ni 21 billion. Nonyanigo ogokwana hekerekio mugabana abwe county ya Meru Isaac Muduma nigo arekana kwa mwachia bororo egati yabarai bali abatagete ko bagana orogongo rwa Meru asayene kyanga nigo barayamo na nigo bagendrete ko muthiro mokonyi bwo muraibwense Kithure Kindiki. Wale ambao wanataka kugawanya Meru eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru, ni ukweli Tharaka si Meru na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu moja. We are behind and solidly behind your deputy president. Omo senator abwe county eyo Kadhuri Murungi nigarwa okoboria gokobwata nawe kyama kya UDA elyogetware onyamasi obotingu mubwekano abwe kyama keriagia ODM.
Your Excellency, na sisi ODM ikinjipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. You cannot go to negotiate with the ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. Very good. And Your Excellency, sisi tukiwa watu wa UDA wale wako hapa, milango yetu tumefungua kwa kila chama, kila mtu pale Meru. Tuungane pamoja, tuunganishe kila chama. Ase ensemo yaye mukonyi bo muraibwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigaruko boli agokubwatana we kyama kiria kya UDA amone byama binde buna kiria gya ODM ilikobeka omoseto emekongu yege siasa ime ya serikali. You know, a political party is very important, and we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive political movement to help him deliver. Asebono omuraibwense William Samoei Ruto ritkoria nkyo araribene gochikomana na abarwaneri bebirogo au akurese kyama kya UDA ibare chiribu 12 chimya 235 buna enchire ya moyo gotinyu munyamasibu kyama kemeyense ya Kenya ine ekyama kya UDA ingechikonyara kubabalia na kobuna chimbebe bosio bochorio bonene na korosia serikali asentunda ya kabere. Nikoripoteria hegeteseni igien Soko TV ireteria nenchenkuru kwa Daniel Omwaga. Wanjito murigeria tugusuka mutwe niga serikali yensi ya Kenya witire wizara y'obusombi mense yasolire richikori ya y'obusombi bweli kigali kyestima ose National Electrical Mobility Policy asomo yigo yokorekana asenyomba yemisangirikano imeyo mocho Nairobi asenkwana yo muraibenso yoso mwana mu waziri w'obusombi David Gilchil asaikirana n'ababwatani b'ekisector kibonyekane nabo igobe serikali nigateba buna niga sector y'obusombi yabekireri chiko lyabeire ligokonya nabiganige ibono egoska nabukina ucyase birengo by'obusombi bireigoro. I wish to commend officials from both the public and private sector whose leadership and commitment have been instrumental in shaping Kenya's electric mobility agenda. To the task force that diligently steered this process, I extend my sincere gratitude for your efforts, dedication, and professionalism. Ladies and gentlemen, Kenya's transport sector is a critical pillar of our economy, growth, social development, and national connectivity. However, it also faces a pressing challenge: its growing vulnerability to climate change and weather-related disruptions. In 2015, the transport sector accounted for 13% of Kenya's greenhouse gases emissions, a figure projected to rise to 17% by 2030 if no decisive action is taken. Between the year 2009 and 2019 alone, domestic transport emissions increased by 59%, with the road transport emerging as the single largest contributor, as we saw in the pie chart that Daga showed us. At the same time, the transport sector consumes approximately 72% of all petroleum products imported into the country, making it a major driver of Kenya's import bill. Ladies and gentlemen, according to Kenya's National Bureau of Statistics, petroleum products were the greatest single import category in 2022, with the importer spending on fuel products approximately Kenya shillings 628 billion, up sharply from 348 billion in 2021. This is the figure I talked about, $5 billion. This large fuel import bill reflects Kenya's heavy reliance on imported petroleum for transport, industry, power generation, and aviation, making fuel one of the most significant components of the country's total import expenditure. This growing expenditure places significant strain on our foreign exchange reserves, undermines energy security, and exposes our economy to global fuel vulnerability.
Manjito Mulgeria tuguskana wikase county ya Busia nigo mugavana we county yo Paul Otuoma hegetiwe bosio wechi abisia EACC itkoregoro se county ya Bungoma heriyo kwa sakore gose konenkiwa kubweka gwatikana no botumeki ububebwe kibese cye serikali nabego kibese cye county ya Satebikanemna niga gutumia kibese cya Centrerembe Manjito Mulgeria turanyororo botiro. And they wanted us to clarify in terms of some issues that had arisen in Busia on issues of, trailer parks, on issues to do with procurements, and we have been able to provide them with all that so that as an investigative body they'll be able to look into it and be conclusive. Some matters are not new, they are already in public domain. Some are already in the Senate through the Auditor General's reports. Some, we have been taken to court. Some are litigations in court. So these are already matters before the public domain. But for today here, we were just looking at those two main issues. The specific ones, as I told you, were some procurement matters that were to do with trailer parks. Remember, Busia is a frontier border county, and we have been struggling with how to come up with trailer parks, and there has been attempts, and there are a few issues they needed clarified. There has also been issues to do, as I said, with procurements from various companies. I may not be able. I think some of those people have been called here to look into it as part of just their institutional mandate. And I'm sure if there will be anything, then they'll be able to speak for themselves, to be able to carry over or maybe involve now the other necessary government institutions. I think that is being very unfair to them, because as I told you, there are hundreds and hundreds of files here going all the way back to 2013, and I'm sure they will be in a better position to give you those answers rather than mentioning people's names, and that is not within. I just came to answer what concerned me as a governor, and which I have done. But if there are any specific issues, I think those ones you can talk to them, because as I told you, some of matters are going back to 2013 up to current. Thank you. Manjito Mulgeriane garitiari tonyare gusanga naye mambia bono semese to ya maya togotebe butambe nigo togocha kurase county to ya Kisii to ikane county ya Mira twara kumanyia bunagende tugwatika kuri negatiari tonyare togochutana go kumanya na mangalenge kurende tonyare togusanga naye nkoirana ndaro rigati abali basangira naitwe Rocheje ya kirboiranire ga igantonyara toko mulya wateba It's Women Crash Wednesday kurangombo manamba Byron Kingdom Weekend Soko TV konye watubulira kego nabayigo Bartolomeo mamanya gotebanga Innocenti manye yo tali sese nintwe tuatige mechi tuaoyoga awoteba nintwe tuatige mechi tuaoyoga tuatiga enkage chandegete wacha magoko amasa magoko amasa manchito mulyelenga tali sese Saromo nyoni awoteba good morning korwa bigesa Virechi kiongeti pamoja na wego Dan kanyombano nchili awoteba no walimu yomorobiro Aisa kiomweno musai permanent awoteba abuakire koronya bitunu wabu machoge borabu no walimu yomorobiro awoteba nigari chisemo cha Nairobi Kibera show grand blessing na wego Natasha Mkiuti awoteba no walimu yomorobiro Onalipo Victor Mondo na korodire kurwa sinsemo chili ya Kilimani awoteba no wali negati ya bali ya kwandile ntunya toko bakwano manchito moligeria na wego Emmanuel Nyausi awoteba Emmanuel Nyausi na soili meyekorwa Busia no mosalbege suno alegaiga kinara oteba ukifanya mambo bila mpango taishi kuambulia patupu manchito moligeria titota getioga ndambulia patupu tikatunyare toko ena tokwarigania se chiga seti manchito moligeria tunyare to kumanyanga wikiraboniga na ali agendete kwene kiwa kurende na bakogenda gutuma ujumbe ya gusorwa koraga sina baitio siria 078 markabere 6 marga5 na trinere namba yomoire gwikagali asumtanda ito Facebook boygo noto live nensoko TV goikumutanda ito YouTube tunyare to gusanga igonga to skale toiranira se ensemo yechiga seti. Eje Nensoko TV Uboroso bumugusi
Rumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chomugusi. Ensoko TV oburuso bw'umugusi. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore. Asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia maruna amariogo yogotindi amosariri wana ya ikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge ya konywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio tuabaretaga Betami tuabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obwe. Asamange twakirisimyese namba 07 06 84 0844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo. Kera kama chingatara gaigeta oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana. Muligeri bwa Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyandagita asekerugo orambulete emerondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao.
nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwate phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyoregi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tore chispeak chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemega tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirishe miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari nomo Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Uya kigimo mwancho muligeli Nensoko TV chetire chitaka 11 maiga yenseyemo bono togoso asensemo echi gazeti ya soko bokwana ombwate gazeti ya The Standard epechi noiro chentanga ningia korokia no mwelio epeji ya yeyo mwelio na aronkia korokia semambia bono Diana neti gatorokia gazeti ya wate semambia bono manchito mali antakara korokia gazeti itu ya bono ndaitino sentirero ara irane diri mochelimo ante binganga ya ira AI te banga muy nande mangana na makongwese Manjito muriria soko gokwane ni gomba te gazeti ya The Daily Nation nere yogago na borochega gugago no mutu na maigaga norocha baswati no yantere twego gwale ndebe seyo yeriuga no trase gazeti kormagega okay tuchake na ali atungete asechi gazeti butochaka ne gazeti ya The Standard nindo chega iga gokwanera igoro ya gazeti ya The Nation ngakibago tebanga ngakie kiombe kia IBC Kenya tukoba yekomurusia abisi gosenga ki Hussein Marijan arwetese abisi ya IBC niga aromo sabu mirobelio na ndo musiyo we kiombe kia IBC kolende bono niga nyar tukoba kagwetigia kurwa asili bagalia yokoba omo tenene gosomo siyo we kiombe kia IBC tokanda gazeti ya The Standard niga wate abanga omuskio Uhuru Kenyatta bono niga abokiria Azimio ningotebinga ki Azimio yabo kiwe gazeti ya Taifa Leo egotebanga Kalonzo achukua kiti cha Raila asipagale watebanga omuske Kalonzo Musyoka nigabona irire kirogo kilikyo muskenya gusira Raila Amolo Odinga se gazeti ya The Star bagoteba omo nyakirogo bwekiombe kia IBC nigabona chakirie omorobelio na nomononga Kenya tukaba kumurusia Marijan kurwabisi maiga yokorora baruaniriri abagose bali bakurukunga United Opposition bateba casualty entangani no mugako kurugunga Hussein Marijan ase gazeti ya The People Daily ngokwana balenga parliament versus cabinet ekemina no keregati ye bunge nene na ebarasa yaba waziri nigo batebanga nigo bono mwanchu muligeri bagendete kuligeri ngakike bina ne keroro tutete komanyanga ngakiyabeire ase bono igaba waziri bakale ko babako ganirigo baike bunge nabo igo ngaki ebunge neregendete kole mirobili yaye no mugano ule ase gazeti ya The People Daily gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda igoteba high flying airline CEO runs out of runway mwanchu muligili kokwa na bale igoro yo musomo nene we kiombe kyokwiruki chindege chinse ya Buganda ngaki nere hanyar tukoba kago ikigubusio we committee yali kumulingoria bagoteba ngakaererwa kili bali kumuboli na kyo mwanchu muligili yoratake kumanya ngangi kili yali kuboli gukabage komoerera na ndira boko jara kabago kumanya mangana mange me yense ya Buganda mwananchi
Koti ya amuru waziri wenzake walipe bilioni 3 shilingi taslim. Wanchumuligere liga igabagara tababosi wekega mbero aba waziri bande nigo batego ba mwaka no waziri omwabo chibilioni 3 chiense ya Tanzania kibatingo konfateli yali chibese chigo sengo chionchorale ante binichi milioni ile ngachiense ya Kenya chineji bilioni 3 tomanyanga nire ngachire asense ya Kenya jibilioni nire gechichire kibationte abintararuaro. Business day lingo kwanerere ngaki e payslip yomo Kenya echikabage go chenchi ya maega yomuske mbadi kotebanga bono nko chikoba bale bago keye kirengo kibango kili bako nyara koba bako na chaba koli mirimo bense ya Kenya bakoli mirimo bakora ase sector ya serikali na ndebali bale ase sector y'abantu abanyene naro bunyara koba gwesomera gabu mbatebanga bali bako nyoro mushara gusengelyo ere gwetantiri 30 guchinse tiwa bweneti kwakana engelie kurunga ebango bawente wakane bango Diana narate birali ya lese chikazeti chine nenta teko chakano mugano lese page ya The Standard bagatebanga bono muske Uhuru Kenyatta ni gabo kiri azimio neke ombikilikia letete bya magwetani 25 ne mu nchumu ligeli na ni batebanga somo gomusangirekano onyarto ko bago gwikira no murayo mukuru bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta ni gobanyarto ko babako ligeli akibako kora maunchulili yoborayi ase obo mubu bwazimio asbatetenga bali barusetigwa kurwa service no yore umurayi bwo mubaro wose umurayi bwo mubaro bwabake ase bunge Moske Junet Mohammed bakajana kwa bako mukini Kalonzo Musyoka kwa bomu nyakirogo bwa kiombe kyogia gose obo mu bwazimio na kilige nyara kwa bage koro kinga nenchire nyo koleta chinguru chinya ase obo mu bwona boyigo mwancho muri libosi wa maliga niwe mwaka bw'ikirubere 2022 ase abalingoli na bali bakoligeria mangana asiasa nigo batebira maunchole ya bwango iga ayuanya tukabaga kora wano murayi bwe umukoro bwense Uhuru Kenyatta niganya rikabaga koro kinga ngakiwachi kwa bago chaki siasa yokoranga banyale kwa bakogenda bosio mangana alese page ya kane mwancho muri sengo nyara kwa banko bwati na gote bingi kilikiage ndretoro asiboni gabago tebanga umuske Kalonzo niga ireli bagalio kwa munyakirogo ko irali bagalio muskera ila molodinga uyo sirigu mabwae ase Junet Mohammed yanyara ko baga kurusi goro na nigo bono monchumuli watebanga musangirikano yo ni golenge bwe enchira ya bene na annemono gaigani ndoche omubunge osomo jumbe Suba South umuske Karoli Mondi niga ireteli bagalia Junet Mohammed nigo bono mwancho muligirali asama tukabwa ngo Karoli Mondi arorekane ko mwamirali murayi bwense na namone serikali yaye asigiri atebanga nigo bono mwancho muligirali tari ko kolemirimo yasenchire yo bikirano muri kibwe obomobu nere mwancho muligirali buna gotebyo yo nyalta ko bakurusi goro gurgu Junet Mohammed nigo bono banyalta ko babakoli kaliuko na gotebanga gwe bwatekana no musangire kana bakorete chitariki ibere mutienyi oyo kabero mwancho muligirali nigabona azimio la umoja one Kenya banyaraka babakoranga banyaraka babakora maunchuli aswali bakuru kwa abarai abanana nabo nyaraka wesomera gani ndoche oyo kabeire oyo rumu director we azimio la umoja Philip Kisia agataba nigo twate umuske Kalonzo Musyoka libaga yokoligia abarai babwe kaine na barabwe birengera libanyaraka bakoranga banyaraka bagoswa bosio bwa obomo Marijan nigaru sirikuru ese abisi maega ya omwancho muligeli kororekana kilio tebekananga bali bakwamirilia serikali United Opposition gokinia liberero nande anamono mwancho muligeli koira nanga watebinde audit report nkikilia nyara kabage korokia asobugoli bwebinto birwe gotumeka ase kiombe kyo kolio bocholi anamono biri bya teknolojia Diana koraso naye Manjito muligeli andara kumanyia egati yari yangu sangana haigando cha gazeti ya The Nation page ya gatato kanjakire umugano monene ase ndeli tukolia rero limete innocent na batayo some akino ndeka igarero ngo tebinga ebengi kurwa nga CBK Central Bank of Kenya nabwo batebye Central Bank of Kenya ngakito umugano no yone tolenta Valentine wa kwani Manjito muligelia kirongo goteya nga Valentine na matuka makati galite kuroboniga leo ni starikinye tenda confirm starikinye amatuka galite nkianda
Kolinde bono egazeti ya The Daily Nation ikoetera se ebengenene ya Central Bank of Kenya nigo batebirenga chitariki echo bamaitenga abasaya bange abasubati nabamura bachikunyara bakobeka chinoti chiri banyare bakwene nabuna liuga korokyo bwancha nigo chise bali bancha ino manjito mulgiria kolinde gazeti ya The Daily Nation yagotebanga wetania soko bwatarania kubwatania chinoti chiria nigo bono kero chikira se ATM chikire gose chikobekwe machine ime chuinge chiabone go chikore ntomo chando nonyena asi machine chiri chisiringi asibatebire buna ndi bwensi go chigotoka niga chikoirerwa egetambo kero asiba gukwanira igati ya bali abanyarire bakobeka asumo swati yo mokoro kwa John Momanyi oyo orengo mutangani ko bekirwa chi gose kobeka ndo chi 150,000 chiribu emyemo na 50 akabaga korosi liugerio ngagitenga sibali mwararire muna liugeriri korosigwa mwararire na bali mwaranyorire kolinda somwa koyo ndo chinga omutienyo oyo abagaka batanganite bali bakorwa nga men's conference bagakana bakatebanga matukati gaitira makomo njito morigereria nabo ikokorora nga enibo yaborire bakateba bono Tiatumyo kali Central Bank of Kenya tunyare togo konyu mapema kurenda lya yumbwate ebenge ya kanire ande batebirenga penalty neroro ulio ndibensi ugo chigotoka batebire actually iga uchikoirwa seki gambero bagotebanga 3 months okwegwa se fine ngise kuligel Diana ngano igwale gotebaga igagole se page ya kani gazeti ya page ya gatatu ya gazeti ya The Standard batebanga ki abaterneli gose obaterneli bwe banki chiyo CPS ya Kenya CBK yanyara ko bagekurwa ekokochia asaba Kenya igoro yobotumekyo bobe bwechibestiri chikoro ku chinote nigo batebaga igo mwanchu muligeli ne bateba nigo bono chibese cyaberi chigotumeka buna mauga nigo sama meka konyara ko bachinga gichiri babwatemeyega aho batebire nigo chikareka ba chigo salia inchira chiranye be chiko bikunone se machine chirigo soma na egento kerere boni go mwanchu muligeli chinga kichinde ko ligelinga oyu muchando oirerete CBK go kwanera negwete talindu twachie toro negento kili bune SML yege tabokeli ko ligelinga ki umurubili bwabasacho kunyara ko bagokubeku ekara twa kwanira tamagana idayana talinga twa bwata magana ande tutwa bwata magana mange gazeti nero yatebe obi atari abakenya bonsoka no ni chise chinde njianjire bono igo ole ndaigando chimamanya gotebanga tari rasima chibe kubuna mameka nabo chigo tume kwa senjire ndeons igo bono umanyi nguyo onye kwale koenana omuswati oyo John Momanyi ole ngo mutangani asoko bekale ebesiyo eyo era abegete chiribu emye mona mero bakayare ko bano musinero chageti amagana musinero chageti ndaitenda moria ndamoreta igante binga akiri okay Oda watu tebiye gazeti ya The Daily Nation front page umugano ule ngomane nororo esubare ko babago kwanera nga kimarijani ya ruseti wabisi Manjito morigere yankwira nande ngo tebigoro ya mugano yo we bwekiombe kia IEBC ose kiombe kyo choli ne chimbebe nawe kiase gazeti ya gatatu saguri no nalenge go kwanera igoro ya Mike Sonko oyorenge mugavana bwe county ya Nairobi bono nigabwatiranire no bokurumya sababatebanga nigakurumete kibese icyicire cy'imiliyoni ya 200 igabetega go ikigwa ase kigambero kolende tabatebwanga wetirase abawakiri baye nige kumanyikana nga kibese cyabete chikoruswa gusi kigotume kwa bobe nigo cyaruse twasikashia egasomo cyo Nairobi ase cyabisi kinyinge kibese cyo kikaba kigotumeka asentire tamanyikanite kolende no mugano oregaiga no gondo ogenderete kwene kya bunango cyari kwirirwa egetambokero cinga kibagende toyego bakora obunenge mu nchi muto mugira nabagwe somera asegazeti ya The Daily Nation page ya gatatu togocha se page ya kabere asegazeti ye nige gukwanere gori ye kigambero wetirase omwaziri omugaziri mutaikawe nigagoteba bono serikali nige gochigwanchira bali bakonia omochere mensi ya Kenya tumetinga omochere mwanjito muri ngo usbe kwa sinsemo chamwe bora ahero nyatike bunyara kuja nabayiga kanu nigo bono batebire buna wetira so omochere ko bago so mensi ya Kenya nigo abalimi abange bekemere kikyo omochere
okonyora ngati bari konyo mochero kurukwa nga local rice mochero uri na intuga iga kwanyara bangiti bari konyo kiagaro mochero uri okonyara gukurukura siense chisco nigoro mochere bwa mugulinse kuri ne wetera sekigambiro nigo batebire buna omochero yubono nigo gochikogorwa ne serikali onyare gokonerwa abantu bande onyare gukira abantu abange eryo rende ense ya Kenya nyare kegosuka mutwe nabo igwa bari miyabu banyare bagokonyeka machito murigire negati ya toganete gusanga naye kuri ase gazeti ya The Nation nabo gwesomere page ya kabere togendete gusanga naye mugana n'abatebi ngo kigusanga naye gase gazeti ya The Nation egati yabo no mugano yobweke ekyombekia obochori nechimbebe IEBC ndio tebyanga ninki kyabeto manchito morigere tiganyo kwanere hekwara no lese gazeti ya The Standard nigo bago kwanere igoro ya Marijan bunanya tukabaga kurusigwa kurwa CABC ya yego se anya tukabaga gwitigia sikiri bagateba ekyombekia yokoltenera obochori mense ya Kenya nechimbebe nigo bono mancho morigere kyanya tukabaga konyora litukuri igoro liuko lyo omochief executive gosomoteneri bwekyombekyo asilieta Marijan Hussein onyo tukabagatebanga nigo bono etigirie miremo nigo Marijan asama tukabwanga nyorire asama bulia manasa abakenya bagendete kobulia igoro ya kiltabatebo mwancho muligelinga nenchera akonyara kwaba gakororanga oruroro nandane mono bali gotebanga kati y'ebintu biri byaguru tubyo gwakachikura nabigotebekana kole tugututukana nabo igo nigo bali ko bagoteba okobera kwaya asama tukamanga sabisi abande nigo bali ko bowlinga nigo yale ngo murubiri bwo kwerusi ase abisi gose ninki na anamono mwancho muligeli ayiga ngote abalenga kyabarayi bali bakwamirira serikali nseli ya buliriya United Opposition bakorolekana sama tukabwa ngo bateba ngamba mwigeneti Hussein Marijan nigo bono Hussein Marijan urura abisi abatwararire United Opposition baramukwanire sana negati yabarayi korabone batebe terinde lyonsi manjito murigeria umwana UM2 Innocent yago somena bakonyora se page ya kane ne page ya gatano se gazeti ya The Daily Nation mwancho murigeli nande bono ase page ya gatano nalimo ye gazeti ya The Standard gotya balinge kegambero nigo Kenya tukaba kewanjira nane ko na chakwa rwetu ase kegambero kelikia High Court asana mono mwancho murigeli banyal ko bagatebanga nigo bayi wananire igoro yokorusigwa abisi bali bagurunga basemi bo murayibwense omoske Dr. William Ruto Joseph Boynet David Ndi David Edward Kisianganyi Monica Juma na abande bono igo mwancho muligeli kegambero nigo bateba nigo bali ase abisi asekiri batebekana maminche lichiko kubwatekana no mona chebi nasilita bahati wa mwamunye nigo bateba nigo nanchiranire na nyare koba nko nenche nko na che aba bisabu nigo barabisi mamincha yelichiko wesomera na kumanyanga abante mirimo nere ya alira pakemirimo yaba yakire ko ba discussed ase ekegambiro na koranga banyar ko bakurusiwa ase abisi gona bo wesomera page ya gatano libo ye gazeti ya The Standard umugano ulese page ya gatano kabirega igo mwancho muri ngo kwana bale ngake company ya Coco yanyare ko bage kurwa sense ya Kenya ko batekana kiliba tebanga nigo bono yanyare ko bage kwerusi na nigo yaligire iribune company yo bage konyense ya Kenya okay kerengo gya carbon asembeo kulende bono nuna ya sokire mwancho muri na bunyara ko bagwe somero mura ibwense ni muro chegega William Ruto na omo Swati Rachel Ruto yakira baganda dosimeke mete na nemone e company ya Coco yarule asense ya Kenya manjito murigiri atogo chase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nemo ni gukwanira igoro yegishya kiri cya Safaricom mu serikali ya Taita Konya gochia se ekambani ya Vodacom bono nigo abananchi korasa mucho Nairobi babete bagusangiriye birengero byabo asabange bagotebanga serikali wikiraboniga tibariko yegena wetrase chibilioni endo chegega chire chibilioni chimi ibere nainye asabagotebanga onye tibatu abayigenete wetrase bunge titu abayigenete na murachi kulienda kibese icho nangaki turachiko bayigena asobo tume kiyobo bwechi bilioni ekimo chikonia chishia cha Safaricom abange bagoteba tubariko yegene serikali nabo igabarayi weterase okumera na kwalenge kwa babunge bakaba bagokwanira umurubiriyo abange bako kana bande bagwanchirana
kurendega igando chegatia abananchi babete bagwanchira nabagote babuna eyine nchira yamo yogo chokolento magendero imensi ya Kenya ando manyenga chishia sicho nigo chire sita na kiresha nige uchikoni gwando chigaiga shiringi 34 iyo rachiko konyensi ya Kenya kwetera asa magendero kurino manjito murigeria omugano yo twabire tukoyo kwanera asegeka abigo omugano shagaiga nindo chegwetera se omwaziri Aden Duale nigagukwanira nga chibirioni icho chiabete chigosira kurwase ekyo gorwase omoroberio sha nigobono abatebanga nigati yabali abanyate bakubwateranirwa magendete gokorerwa obunengi eri kumanyanga kibese chiabete chigosira nabego gutumika asatebire buna nonya nabo nabega kolenda nigati yabali barachikolenda chibirioni icho kirachikonirwa chishe icho cha Safaricom mu manjito murigeria no mugano twabere tugusanga na yasegeka nabo kwesomera sigazeti ya Daily Nation page ya 5 nemo nani kwirani ya sigazeti ya page ya kabere nigo kwanira igoro yo governor we county ya Busia Paul Tuoma asiri tukulie igoro abete gako ikiwa mutwe kigambiro ne kyombe kya ESCC akabaga kwiraniria mabolyo asito kumanyigwanga nigo atumyete kibese che county bobe asukumanyigwanga nigatumete 1.4 billion ya mona nugutainye asentire tamanyekane tie kolende bachakiro bonengi bamanyenga kinga kibese cyanyarte kigotumeka igati yabo mwanchito morigereria ne bagukwanire gati chi county kiri na chiro cyabwateranigwe nabayigo buna obunengi bagendete gukorekana giti nabo gwesomera subagari nkwaro chi county ya Nyamira buna omugabano Nyamira betega ko korerwa obunengi nere nabayigo igati chi county aigase county gabagukwanire ya Busia nigo mugabano yabwateranire nebinte binge nabakunyara ko kwerara sigazeti ya Daily Nation page ya kabere page ya 15 kabere naero gukwanira igoro yaba seneta buna bagendete kuba unengi abagabana na mono monchu muri ngo kwana bare igoro yo mugabana bwe county ya Kitui monchu muri liga obekire maisokoro nga Julius Makau Malombe nere niganya tukabaga go ikabosio bwe senate na egento kilia bure tigu ngakia gutumika chiwe soro chisabu chitali kwigwana monchu muri nabo wesomero mugano USPG 15 kabere iliyo nyara ko bago kumanyanga ningi kirikero mugabana bwe county ya Tharaka Nithi igaburite kurwa magacho yebunge igoro baseneta bamuganyerete kurigide clip ikichinsa iga mwancho muri iliyo nyara ko bagakoranga ki committee yekoragwa no seneta Otieno Kajwang Moses Otieno Kajwang yanyalite ko bayekwanyora se chinga kichinkongo asikiri batebanga abaseneta bange nigo barorekaniga ochecheria ebikaro biri bigende tasense mu senate oyito uchiya chietora karorekana oyo Tharaka Nithi Mudhumi Njuki nigaburite mugano nurega igase page 15 narimo gukwana igoro yo ogoika kwa mwali ko mugako yo murengo murwaneri bwo kurigyo bosibole bwensi ya Kenya ase elietanya ariko bagakurukunga General Kiambati nigatigarite bweka asibali barwanete kurigyo bosibole bwensi ya Kenya wetera sekyombe kya mau nano mono mwancho muri lingo kwana bale niga bate abaniga iboletu miaka 105 moya etire kurende mwancho muri niga nyalite ko bagosiri mabwaye asikiri bate banga niganya tukabago siri ubugima bwaye ase cinjire kiri agwe bwatekane amate aye bagotebanga natural causes tabwe somera nakumanya umugako yunga otigarite bweka ase gati yabarwaneri bakurigia obosibole se kyombe kya mau barenge 12 mugaka General Kiambati bono nere onyara kuba gakorara Diana Timatiko se no bwato mugano ndegabo onyara kuba gotatebyo onyatora yikera nabango genda busio nande nyara kuba ngukwanera mugano lese page ya 5 igoro yo murakera enchara unegendete ko nganya abamenyi bichisemo chiso isiolo nabo igo nigo bagendete gutara ase esabali ntambe bali ne tugo yabo nabo igo bakurigia match nigo bateba umwancho murigeli muchando yo nigo wo murakera ora basaba tukamange negendo kirere okoburu kwendagira ni docegaiga umu spatio yomo otenete kyombe kya match okurunga dija kun nigateba ngaboni gebinto nigo byasalikira sensemeyo asagoteba baswati bwatereti tibali konyora libaga kikili baranya kwa bagakora nabo wesomera na koranga ningikire ase gazeti eyu ya The Standard page ya 5 eliyo nyarakoba gokwemanya Diana nabo kurigereri mugano nayo ete no yo moiga tumaye kwa ndo mutimuko manjito muri yandi antai trasoa asensemo ya Chisemi
ekorkwanga education nchito morigeria twabe tugukwanira AI tumaitinga gwikira boniga inkyo maitegoria AI abantu bachakire goswa ebirasi twachakire bino nebya online abantu ngwesemya bali rero abantu nigo bakwerose nonye nebitoki byaba wetira somoro biri kwanga AI bono wetira se omoro biri oyo nigo ekyombege kwanga Kenya Rugby Development Academy kekeneta somo chyo Nairobi asege kwegeria aboroki wabali batabwati chi computers chi skuru cyabo babegeria abuna bagutumia kisimi eriyo kwenyorera nabo igogwesemya buno mu rubiri yo konyara ko konya abantu abange nigo gokolekana iga sensemo ya Nairobi nabo igo omo tenererwe kyombe kyo gya Kenya Development Academy asamalieta James Griffey nigatebire buna omurubiri yo nigo gokonya abasaya bange kwenyorera ebitoki ekero bakira sekirasi atebiringa no murubiri omontara indrol bino kweno likosindeansi ase omtandao nabokonyoranga ekosinero tagitonyare gwo gwesemi mwanchito murigeria kwanyara kogoswa eriwe konya nabokwerorera omugano yo ase gazeti ya The Daily Nation page ya 10 asiboge page yego kwanera igoro yechi ghost school chiria innocent yeri tandirana tugutumia ghost schools chiteba school fake bono kora chitebera abo eri tandiro lakini lietandeba chitubagatotebi school chitayo amajito morgeria school chiri konyoranga chiyo kolende kwanyoranga kero chibese chikubwato kwanto atebeti wanga nonye na aborokia konyoranga aboroki wabo tebayatsi school lakini kwanyorekera serikali ekobwatuka chibese nkonyarere yekobwatuka chibese chibono witirase omwaziri w'ekisemi Julius Ogamba nigatebete birenga egati abali batokire niba baguchikwererwa egetambokero egetindi satebire buna serikali nige kubwatoka chisiringi chuchire emerongevere chiriwe emerongevere na ibere 22,244 guchia kero mwokia ole senior school igonga kero konyoranga ntubwaji chi school chiria chitagane irigo se school chirichi korkwanga fake schools gose ghost schools ngokonyoranga okero mworoki wase school itogote banye baringi 10 tibabwato kero chibese na ghost schools echo manjito morigeria nigo bono wetira se chi school echikorkwanga junior secondary na chiro chibako babako bwatukirwa 15,042 nabo igo kera abali barasti semo chiria chia junior chia senior na baba babako bwatukirwa chibese korende nigo Julius Ogamba tebirenga babwatukire aborokia kose babwatira aborokia 87,000 abo bare ghost students as chi school abigo nigo ando chegega oteba chi school 10 korwa sti county 10 bono na chiro chichibwate aborokia abo bare ghost students batayo lakini konyoranga chibesengo batukire chiro mwanchito murigire nigatebire gwetera se kyombekerikia nigoruga chi school embeo chiskuru embeo chitaiyo chiskuru chitaiyo naboroki batayo bono mwanchito murigeria nigo ekyombe gya TSC yachakiro bonenge lakini gati abali babeire bakubwatu machikwererwa egetambokero egetindi wancho murigeria lichetire chitaika 33 maiga yense yamwe yabona mambia tagete tondo mutimo kumusini tokoira na toligeria meganelie ndetigarete ase chigazeti cheito mugeni itoli tukolia rero mambini gachikaba omsemia na ndana mono nigabwate chisemi chekerengo ki university na ande nigasomya bana se university oinere turachikaba tugutwara se mambia bono kolende basebone gati turando mutimuko Ibolio obosemia gusekirukeni Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi
omwanchi omurigere bw'ensoko TV igetasengi ensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare koba kawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Elietariane Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii Elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaya koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin yensoko TV oboroso bonus. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Majito Murigeria nigo tugendete gusanga naye hali arasti gazeti asoka bakwana utubingana bwa gazeti ya Daily Nation tugendete gusanga asebana go kwirana nda sensemyo yobo chenu asebana tukumanyirwa nga kinyagitari kinyinge nigo titabwatia mariogo nabayigo egatia mariogo bagukwanira nemepira nabayiga mariogo ali yogo konya basubati wetanga nobolito asebana serikali yaboli wekwenekia kubwatukere amariogo yugo chia asikinyagitari enyaroke gokonya abantu abaganye tobokonyi tukumanyirwa nga bono nemetinyi etano nomo kinyagitari kitaraba chiko bwatuko manjito Murigeria nabo ogwesomera hane mono abasensemi na watebire mwako yo masili to kurgunga Kevin nande nigamanyekante sili takimani rugendo nigobona nyariko bagakogenda asikigambiro nandane mono kigambiro kiguru asatagete komanya kelikegendrete anamono mwanchu Murigeria igani gatagete komanya iguru ye company yaye ekorosia ebinywegwa yo mwanchu Murigeria teba nigobona tagete enyarikoba bagosokie kineki nakoyeranga ingie kore company yaye yanyaltokoba gekurwele sesio korosi juice chigurunga peak and peel juices mwanchu Murigeria asagale teba ngani gobona mwanchu Murigeria tagete kigambire kikenyarikoba gekurwe na chiya sobwanga sagoteba ngabono nigatagete company yaye eyo gendete korosia
binyugwe byenyara kabage konyora chinga kichibwenerete na namono konyora libaga neregende cross korora muri juice cia pick and peel igobonyene no arabwa agatebanga ni gatagete kwamereri asekeli batebanga abande mbaroro batete gosonana barorenge company ya Arusi gwe ase echiro nabo gwesomera mwana uyu nyara kaba gukumanyanga nkikeli keroro mwancho murigero liga igani doche omoteneli bwe byombe byabakoli emeremo bya kotu okorugunga muliki omanene okorugunga Francis Atuli nigabano mwancho murigereri agenderete kurwa kokogo chiase abateneli bali bebyombe biri beteneta abakoli emeremo anamona sagoteba mbaba sagochaka kona chachibese chitabwenere TCNSF na nigagoteba lichi koli bali ko bwatigo nigagoteba nigayachire keraro chenga abande nigo bakale ko babakororekana koba egetango gwikira ni biribwenete na namona sagotebanga bono obugima bwabakoli emirimo bande nigo bakonyara kwa bakogenda ngabanyora batabuga tikende igaiganiga gukwanira amangana y'umwancu muri nabo gwesomera na kumanyanga ningikeli kegendrete asenseme yo eliyo nyara koba gukomanya CPGU ya ikomi aina araroro Diana kegambero rero ndochega igamangana ara mange agendete kona kobaga kuligereligwa asenchire bike nabo gwesomera na kumanyanga ningikeli kegendrete asemambia bono Manjito murigere atiana kwira ni maiga keigo asumugaro nari gusangana igoro kwanira igoro ye contraceptives kubwatko gochasi yengtari kaiteno maitenga kirongo kwana contraceptive nigo bono bagoteba manjito murigeria naboguna gotebinga ngwesomero rikorende aiga nigo bagotebanga serikali nigo yaborigwe kubwatuka marioga igochasi chinyagitari mense ya Kenya asibagotebanga egati yabo nigo babeire bako rangira gose bakorigia marioga yo nabo igo kwakanira kolende taranyaraga wikirana sinyagitari umonjito murigeria no mugana gotebia orase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 abo konyora go gwesomera bari ngoleta se gazeti ya page 10 nige gukwanira igoro yobo choli bwo mwako gocha muna ekeama kya UDA kibangire asitokomanywa wikira boninga abantu bali babeire bakwerikia bagochikorigia bo governor nigo bari 149 emiyemo merongende na kianda bairikiri bagochikorigia obo governor abego nigo tokomanywa gwetera se kyombe kyo gose kyombe kya UDA abali ba eberikire nigo bari chiribu 12 we asitokomanywa ntubwate aba governor bali boninga bara visi abo bare aspirants nigo bari 149 abantu bwate 47 bali boninga baikaransta sebirogo nabayigonto gotebwanga mbale bakoligia ekerogo kyobo senate abo bale 279 tobwate aba women representative bali 323 nabayigo ndobwate bali babeire bago prime na aspirants bali 1372 abega tokumanywa manjito murigeria chi constituency chiri 290 aro bale bakoligia tokumanywa kere ward bono nigo tubwate bali bakoligia obo MCA bali 1450 na bali bakolukwa aspirants nigo bali 10230 yuko lenta bonus pibaba 12353 mbaka bali barabisi manjito murigeria gazeti nige gukwanira igoro yabarai ao bali bakurigia oborai aba MCA abajumbe aba senator aba women rep na aba governor bali babeire bakwerikia wetera asekia mekyo kya UDA mwanchito murigeria na bali boniga baikaranste a service na bakunyara ko wesomero mugano yo mwanchito murigeria orase gazeti ya The Daily Nation page yendoche ne 10 onyari gokoranga ekyombe kikia yani ekiama kya UDA ngakikie bangete gochokora bacholi bwaya somwaka ogoja onchumurigene nabo gwesomera buna Diana gotebiri clip ngira ntai getegerera kurwa sesemo ya kabiri yo studio kera tugukwanira igoro yabagaba nabuna bagendete kuringoli na committee ekoragwa n'umunyakirogo oyoro maseneta we county ya Migori omonchumurigereri Moske Moses Kajwang nemono litkuligoro nigo yanyoreta sako ngwekera yachete kumurigia muroche egaigo mugabana odarakadithi mwamororire taiyo akabura pako musajjanti akarangiri warwe roboti gose namorora
egotebekana gariete bichuka karuabu agatiga aba senator baliboka oro timanyeti ng'a senate go yabeire gasi enkong ono ingabuna umuntara jago bolinga mwara kibati uruka mwamorora igorende mwanchumuligeli tigatira igwango ng'akiba bete bakuburani kera mugabano uyuge county eyu ya Tharaka Nithi abolite kurwa asensemelie senate wakachako muligi. The chair, I have gone up to first floor, room number 3, where the governor we had allocated him as a holding room with his delegation, but nobody is there, sir. So he does not seem to be within the presence of Parliament? He's not within, sir. Okay. Senator Wambua? I'm moving, Chair, that the Sergeant at Arms has searched around even the washrooms and all that. To be sure. I've moved around all the places that he might be, but him with his delegation, they are not available, sir. Yeah, as the Sergeant at Arms, maybe because I know there are a number of them, and this is a protected area. They also SIPU, the police, and also our Sergeant at Arms and other security. Have you asked around? Maybe they have spotted somebody that looks like the governor of Tharaka Nithi within, or has been spotted anywhere? It's not within the Parliament. Committee has been sitting in this room since 10 a.m. and we have considered other matters, and we have gotten to the point where we needed to consider the report of the Auditor General on Tharaka Nithi. If the governor is not here, that is unprecedented, and we will have to proceed in accordance with the Parliamentary Powers and Privileges Act. The contempt of Governor Mutomi Njuki and his delegation is very unfortunate. And if it seems Parliament has the powers of quasi-judiciary of the High Court, we must make serious consequences against the governor. And I want to go on record without fear of contradiction. This is one of the governors that has been cumbersome, has been disrespectful to not only us as a Senate, but to the entire Parliament. And it's embarrassing that he's a former member of Parliament. What the governor has done is unacceptable, and it must be brought before this committee to explain that kind of conduct. The next appearance will not be a polite invitation. It will be summons. We have read the provisions of the Parliamentary Powers and Privileges Act, and we will have to compel his appearance before this Senate on a date and time that will be specified. Muthumi Njuki akabora igwete buna bagabana batebire uyo itone igetoro uyo Nyamira ningarari mwamurire twasomete letukuri igoro yari gukwana igoro yo kwyarigania amarigani narakwire chinga kichi nyingi abegere tuba abege twese abege buna boni gomogeni itakire sensemeli ya kabiri studio tuchikogenda orabure kurwe holding room mwinali uchago bulinga mogeni itore nganga yenda guchi mwamorori igoro roche mwachumuligiringa ningi kyabete igoro ase senate kera umugabano uyu kurunga Muthumi Njuki aburite kurwa ase abelenke litukulie igoro nabo konyaraka gwesomera na koranga ngikili abaseneta bagendete koirana libosio bwa senate na namono nyaraka bagukwimanyira amange igoro ya aliagendre toro nindo chegaiga nagatebia umugabano kitwinera na igetoro bono ekyombekelikete ne toba chenwe imeyense ngimanigo gyatebire ebirusi bikurunga nipa ebikale asense ya India nigo bigendete koboleta umuchanda siboniga abakoli mirimo babire bechinyagitari banyara kwa bakonyora umuchanda nabono gwikira boniga ni bateba ngambaranyora jab gusembaranyora iliyo bakonyara kwa bakobitira abantiri banyara kwa bakoranga banyara kwa bakogweno muganora CPG 15 kabire ye gazeti ye ya The Standard nabo gwesomera oro iliyo nyara kwa bagokomanyanga ningikeli keroro Diana korarigiria ngo tebie gazeti yu ya The Daily Nation yonye muganonde kororo egera na inchendigeria sensemelia ye chigosoli nabo igongirane ase ekatu
Mwanjito murigiri ase gazeti nige gukwanira igoro ya kugenda screening eyo kurigerwa bwango kwanyara gokoro mu chandogo babatebanga kero gokorerwa screening ya chinga kichia bwango nabo kunyara kogwe konya kurwa gose kumanya oborwaire bori abo kurwanga cancer sibono baboriria abantu kweneke bunangwe soke bari bwango banyora obokonyi wegasi gazeti ngo kwanira igoro y'abana bodaboda sibagatebanga sumo cyo Nairobi abange baboni bagutumika bobe sibagateba mono samba kigali abego kolenta disruption as chipara konyoranga abana bodaboda nigo barikira sumo njito murigeri abuni gazeti yagoteba asibatebire bono wikira boniga nigo egetambukiro kirachwirwa abana bodaboda bande bonsi baranyare bagusamba kigali kero cyanyare cyokoro mu basukano asibate ngari ichi kolia itiwe likoro kwa munga motorcycle regulation bill iyo gochikone kyabuna onde bwensi kogenda maminchane lichiko nabega kwirirwa egetambukiro muganone araka wasomera se gazeti ya The Day Nation page ya 13 waigo asibago kwanere igoro yo murakera bagotebanga abarayi nabwo baferirie abananchi bagoteba abana abarayi abangemo no kurwa sinsemo kiriya cha Northeastern nigo bebire abananchi bali babete bakobwa kikura nabege serikali nigebegete binte benge mutwe kolene teriko banyora abananchi omanjito muri no mugano gwesomera se gazeti ya The Day Nation page ya 13 mwacho muri ase page 35 ye gazeti ya The Standard gukwana barenga Kipchoge Keino mwancho muri Eliud Kipchoge bona ndingo cyari ko bagakwira na se kemina no kilikia Olympics kyo mwaka bw'ikirubere 2025 nemo nigare omugako bwate myaka 40 no yomo bono matekera twikira butogoroka ngabano kwa biro montomo nene mugosori yo yubono taligo chikabaga kuminyoka kurende engake nigachikabaga kubugoria chibendera ilikoro kia okoigurwo kwekeminano kia Olympics kyo mwaka bw'ikirubere 2025 nemo kirachikabaga korekana asomo chyo Milano Cortina se kilibatabanga na maminyoka kurunga Winter Games igo mwancho muligeri nabo gonyara kabagwe somera na kumanyanga ngaki omuminyoki omunyancho kyo yokurunga Eliud Kipchoge bw'echimbero cie marathon yo bwete ekeminane kyo mwaka bw'ikirubere 2024 nabo igo mwaka bw'ikirubere na 15 nemo onyara kabagwe kumanyanga kiachikabaga korekana oberi ambassador ibono nabwate chinga kichinyinga okore binte binge nabakonyara ko bagakonyora endorsements chinyinge sana gaborolende nabokonyara ko bagwesomera mwancho muligeli ororenga ningikere se gazeti yup mwali bwe page ni ndochega iga bali babete bakugurwa na koni gwa kurwa se birawo biri byabongeresa nabo gwesomera chitimu njigole taba gosoliga iga club kya Liverpool ngebekira maiso kira club kya Aston Villa kya muira kya muligeti omugosoli obumugurunga Tammy Abraham mwancho muligeli nabo gonyara ko bagwesomera na koranga mbara bali bagule tunakogenda ase birabu ao yutingo nyara ko bankoerera mono Daniel urabega koerera kinyo butuko bwegoro club ya Arsenal nigo kianya tukabage kogenda goika Asense Melia yekurukunge finali yege kombe gya Carabao ya yitete club ya Chelsea golia ya Marseille na Liesagero na Chelsea pichi kaburuka nigo chikaba chikulinye ase ibere Diana nubwatande tubatiane Innocent aiga gazeti iriane abutambe ngoteba Day Nation 2 igari tukulia lero ndo chige gukwanira parenting itsukolie nentaite toshituralenta abamanyi bali baratebinga ngakia bayiboli bakomenyana abana babo mwanjito murigena bo gwasomera gazeti ye igoro ya parenting ingo yonate ko yeruka Day Nation 2 mwanjito murigena bono nchendo chinga nigongo genda se ekatuni yane itsukulia lero nkagituma direct tutubekiriga gwase screen yawe gotebanga the law is very clear yandoche mata komega igo mwanchito murigeria na babwate nyunderio abigo agagandoche galikanga Kenya Kwanza Advisors aigandoche n'abantu bande timaitinga yo mutuyo korukoro mwanchito murigeria no kaboko ngori muino gari koganiri kwonwanikwa okay chigali chia umuriro chibajije akayo chi number plate green lakini ntate kora gatebe ntekemo the law is very clear aigandoche mother come nindoche nindoche gaiga makau mutua nindoche abasemi bo muraibwense bonsipi bakongonteri gura limira karwa boro de na chiria rwetu yogotebanga nigo babunete
lichiko kubabeka basemi bunabo roche list yabo nene sana Kenya Kwanza Advisors murayibwese abasemi abwate nabange sana bono bonsi pi abondo chenga barurabisi abatanga ni baruze tikuna barune kegambero nabagurunge kas chi assistant ministers wada basemi na barabu chinga gichiyabo chikire cyokorwa abisi ikabale abisi bamincha ilichiko matinga bono basemi bwabo mburi bacha wakora mwancho mulire togenda se ekatuni ye gazeti ya The Standard yere page 12 na ndamana otonyara kabatokora dabarabungi babege tororo tonyara kabatoko ye interpret na ya sobwango sana aya employers bali batuligete emeremo employers ngete nabantu batuligete emeremo baminta you squeeze I squeeze ene serikali yagoteba kwegure employers ne serikali bono babwatira ne batanga tomige naye gokomiga umuntu okomiguga iga no mokoli emeremo new NSSF rates mokoli emeremo bono gaiga chikwenyora asaka gusana umwancho muligeri unoroche bagoteba nga bono ebirengo biri bichiko babiko na chikurwa se payslip igoro yechwestiri chia NSSF nigo chiakinire sana chigwikira budayana na ikiro mwali Anchukira una ikiro mwere ngagitenenga kiende nande tumwarigani omugeni ase studio kumwarigani tole muna toko genda taiteke batia kale bintu bibere bikobwati taitabeke Ayub Savula tarakora no n'umutinyi ase kiama kia UDA woro gagote UDM Gladys wange binde byo gosaba emina na maoni ya uteko nyarikana tarakora no ne iki onye mundu narura anyoro musani uri utegeto ure voko usubwate chinguru gokwana kero utagete na Ayub Savula boigo kago korirani atobekire lingana limwe mu mugeni itana kuyarigana na lirori kago chichaga igana yarata tebinga chisese chikale koyoga ngakichikoira nanga chirenchara. Na mimi nimesema Gladys Wanga aliongea jana vizuri. Akasema ng'ombe hii UDA na ODM wakatane pamoja. Nusu. Sisi jamii ya Waluya Wakalenjin wale wa Mount Elgon na wale wa Busia hapa tukisema na Waluya tupatie 2.6 million huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto ili tuwe na nguvu ya kunegotiate. Serikali ikitengenezwa, mawaziri wakitengenezwa, Western iwe na mawaziri wengi. So Gladys Wanga wewe panga yako na hapa Western baraza pange ile community itatoa kura mingi kwa William Ruto ipewe mawaziri wengi. Sisi kama jamii ya Waluya katika chama cha ODM tunaona kwamba hatuwakilishwi vilivyo katika majadiliano ya broad-based. Kwa sababu kiongozi ambaye angetuwakilisha pale katika meza ni Deputy Party Leader Osoti ambaye ako mambo yake na pia Sifuna ambaye ako mambo yake. Tumeambia uongozi wa ODM ya kwamba waweze kumtumia CS wetu Oparanya hata kama ni waziri aweze kuwakilisha interest za watu wa jamii ya Mlembe katika chama cha ODM. Upande wa Nyanza wameridhika kwa sababu wako na party leader ambaye anaitwa Oburu Oginga anawakilisha. Chairperson wa chama chetu Mama Gladys Wanga anatoka katika Nyanza anawakilisha. Ndio tunasema kwamba na sisi katika jamii yetu ya Mlembe tunataka tuwe na mtu pale ambaye naye anatetea maslahi ya jamii ya Mlembe. Hawezi hao kuwa jamii hao ni Wajaluo wanatetea jamii ya Mlembe. Hiyo haiwezekani. Na hiyo omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen
Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana ya magia ko ritu kira Jumatatu mpaka ritu kira Jumapili. Chini Gongoro Perpetual machini na nyora Netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingiche yao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chipetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii issue itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kine buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngodevelopo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robona wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi. Eye ni Soko TV oboroso bumugusi. Mwancho muligiriri chetire chitaika isano na ibere maega yechinsa ibere semambia bono ande to kwaligania sese moyo mweli yo mururiye Soko bwakire na mono tubwato mugania se studio semambia bono yuno mumanyibwa mangana yechisemi paka bona kira ikira kuru kwe kerengo kiria gurunga daktari umanyanga kerengo kia very igoro sana ontagete mweli baga egere anyale ko baga gotebie lietali yaye ngayakorwa ya kore mirimo yaye ilitumai ko tutwara chinkwana osenkwana igoro yokoranga kituko nyara ko batugukwana chisemi chitu nabwatekirengana nemono abasaye bali bako nakotebe umwe tunyota nere ngoteba ari ngamari yo gotwa yatumire bobe sana yo gotindie golende tiga mweli baga anemono anyara ko ba akumanyelia italia karibu sana umugeni ase studio muyemo moralia Maria tane yonkoro kwa Charles Monda Ondieki Ego mkuru wa Usikisi County ase echiri ya kurunga Kiogoro na ose ito na ongiboire echiro ya Kiogoro na ose itere na ase ngokole mirimo University of St. Paul's igere Limuru lakini ase etamu yonde city campus ya Nairobi Kurukunga Church House next year storm blast bomb blast building ya Kabeire building in Nairobi opposite Kunga Church House bali mu achiri Nairobi na mokora
amarika manene arikire nga St Paul's University. Pero chegaiga. Yes. Ngaki St Paul's here. Na university ngia. Naenda abantu bitu bagusi bakembaro lakini tumaetinga ngakimotari gocha. Ande takeire moche mondiye gosemoriye fisi ya ito munginoria ande gishike atwanyora na chorwa se obe vice chancellor ya St Paul akurunga Professor Mombo. Igona into ase university area twanyore gishike asoko nyoru munginori ko vice chancellor university ya ito. Chi program to wade chi nyinge. Bali mota getoborandi na otobwate. Ase skuro ya ne ya business and leadership ngenchende obonchoreria noborai na onda mutoka se skuru eyo igaba nafunzi mbatekeri bali na bakora matemu abache bandore bamburi nkosi gichigo korwa mbaeresere osemba tumiguchi ase bali batenenirete admissions na manganande babaeresere ligere basoji kosi. Okay. Tena igure na narorire ngabona ntoche tutwara kubwaterana na St Paul's University iritojale ko batokora abana baitu bakirije skuru na nameno mbiya mono sana echiro yakiogoro ngibaja baoni oro ali echiro ya seito ne bwate bintu bya bantu to bagusimeka batoke naro bitumambiro singende nchiro mabera naro igizo tabwate no oboke botai na boke tabwate yo chiro nero yo mungwana getore TX yalia koro kwa Monyonge Kebati mungwana ulikuwa rao kumachikongi chirire miaka ya so bwate chiro yoko ni bimuni ebimuni nebiye kyano konye bechimbe ba abantu rero no nyando ngori batigitande chimbe banjiria echiri ine terie mesito kyogo rinje mbabuli ngona takore ntichiro yebimuni Bia tokona. Bocha koligi okwalege teguru public participation. Tuwori wasemba tegere bimoni. Mubaboli. Bagwajirana nabongo bage batirabu atubumanyi. Abatefinga kie chiro yebimoni ko jara kabage kolekana. Kulindo mwancho muligelie yetu akwa daso kora chakira igalende bia mono sana. Daktari ekerabona ukurangiri ku daktari kwarure gerenge kekia asobwe ngetiga ngeresera igoro tuchita ikachinke masoma ne buna chiete ali seto na asoma school ngwa Munuri primary school Munuri nandigere waito so koro ya no rweto bole mo na se school kala sana 1974 na chike class 1 ntu abwa tenda sali ngakora ngagende school kunga preach high school ngakora form 4 ali lakini to akora matemo kita ali kunga KHS ntimwe na araka ku Kenya kusenga kirero era baya chenjiri KHS ya nero na aroche KHS ntu abwa Kenya Junior Secondary Examinations ntu akora matemo ayo to akora ayo nganya yeta naende ingakiri na bakwara kwa chole school ogero sa sami ta school geta kero wa ida KHS lakini school ile yana senjo na rengo ngara tiganti gara ko akora form 4 agenda school ya Manyanya High School akora ku Manyanya ngagenda university ya University of Rajasthan aliense ya India ngakora nkena gocha ngansega Nyanjwa Adventist College kana ndi Nyanjwa Adventist College na ndi mwaka 2000 ngagenda City University of London kasoma ngumbu ya London matuko ange miaka 6 higa kararo sibesanke ngababu yake nkera na gocha asana ligitwe gasita ikonaro karonaro wankarasa University of Arusha na kitu University of Arusha ngakolega ukagenda Tanzania maana Tanzania kolega Tanzania baadaye ngachankena gocha karonara University ya Rugunga Kampala ya bwate campus Nairobi ngasomero na ndika kolega asio uchazike kwango kelivononde kuruwa wono kana St Paul's aiga bongereza ni biasara gukwanira ogosomera no burayi ego nasomerete ekose kurukunga MA Business and Culture culture itali area ye language business ngakibiasara culture ya business neriri etabiye biasara neriri se tabiye biasara donye na ari kuramenya ko chiasama lyo anonta getasi nini tubegete bonige chisiringi chiri bwe 50 mu buko 22 bande babegete abamura babaire n'abasubati serikali bamoje koleta naya ngakiora soki chipesa owabantu tora basomi ngakibese jigutumeka abande mbana gutwara no siringi 5,000 10,000 umanya ko nkongonda siringi chiribu 50 ndege bona gendo banse biasara par kombolia maoni yane etibibu ne yiga igotwara ko otwara oko somia ba abijana byeito gusinga kimbi asara ki gyakiro muto nabwate genta bwate
chinguru chogokora onde nawe tagete gutuga chinswe nawe tagete gutuga chingoko garao niria magena gutuga makoria nawe tagete twaraga duka iga njatakira abantu abegeri bungaki ngaki nande bono chibese chigento ntaramanya kwena boramanya batebire na no chira ni guchiase kwa uko ne loan ko se kwa uko bono genda na chigo miss chiride loan anyway igo ngo cha waka na bamuraba sasa serikali of course itakere chiaka na of course na mbabwe nete baka because chwese bairu na barutero chimbabe kire tu SML ya savings ike gancha kire gara bare kwa buchale ko nacho bana chwana wakana mbatakere baira ni chibese bono iraje kuikase bono ngambari konyara gose bande basinyiro ngige yakoba akiyata kire akito basomye kero kwa iru loan igo kugwa igo kolemere muno mukiriera chibesa chiri kwa etuiranie abantu bande bachikwaye na bakiara bakenya bonsi mbakoya daktari rero chiri tarikinya abantu bachibegete mu buko bari bachinyore bajiri ujibaga igo chiangire go isana lakini ngano bwate kororeka ningi ya sana I think tocho tukwanire ngaki abantu baitu barabe bakore naro chegento social media basene kiwo maana berabe artificial intelligence bana bana matuka ngweni wabeire asense mema ya gusirio mugakare ngoma ne gusiyari karaba begete busempa kiri chuba jinyinga mano mwe no maana lakini renda bararida omuko manyonye kerebo kinege siekebe kinege siekebe abana barero bagoteba ninga barangiri bacho bateranguri bagotera ninche ngotebirimo tucha kwegera naye kera tucha guchaga iga gotebiga kibagorangira ndende umwanchu muligiri kwiguro mageni ito ikirase studio unakwiguga kurunga daktari Charles Ondiekin nigo auchikobaga gotokonya kurigereria ngakitokonyara kabatukwaga chisemi chito nande nchira chakire niyo gusegeta sana kwiguro mugano yebu nayo rusetinse sana kirogo so magaria Kibirichi Primary School omanyanga mambiende nyasaye na bago kiniga kabisa uchikobo montoma ne kwiguro chisemi chiae gachirurukire bakendege chire ko baga uchirete kero mugusio mintago kwane kebusi ototebigore chisemi cheito gekobegente kia sana naboko gendera kubwatie nkwaneye aseseme liyo mtandao o Facebook nugo tubwati bune Soko TV ogenda asesemo ya YouTube o subscribe nugo tubwati bune Soko TV na boy igona boko nyara kabago utotomera ujumbe yago ocha somo professor ito tolenera se studio gaigese mambia bone namba itegere 0788666663 omo lecturer actually miaka ringa wacha geto somi university na bere miaka korwa nsakoteba ari ngumbe kana korete masters narari gitwe nkaraba assistant lecturer ali university ya college ya korokuna New Bold ne yaba SD Bongereza na sometie aroro umwaka oyo moiga na ndi nkaraba guyororo korwa kone na goja na nakokoraga ciende ngawetani kobu mwalimu na ndi nabete CEO ye company ya korokunga Nego International ga Kenya ekro covid ya chigoja ego ya ringa ya corporate governance aso ko somia bantu yoborai bona kero covid yacha serikali gashia kachiaveni bono rento kanyanga tu asino kitoko lene to gashiaka na bete sio ya company hiyo kuruabo iko na bero bwalimu kuru 2003 ake now full time karondo olio kantali ngo so milio kalio from the year 2009 Ngoroji was 18 years in Kalako mwali. Wate ni miaka mingi sana. Bikare kera tu aliko nyoro mwalimu osemo lecturer bi university. Morokia okonyora bona kera okumumira kwanza be university abantu bakura baligiriri. Kai uyo ni chisemi chinyinge sana. Kera kwale kwa somi bongera sana. Abantu baita mwamu barengora bale. Kera sigari kiane kia bugata college iliko ya bugata abantu ku Eastern Europe pons paka kurwa ense chirichira yuna Poland nikisichira around mbarenga ali bare basomera chikosi aho lakini ibona arenga sipisi nezegere kene kintu kyane kyarenge ikomba burukena bamwamu abande kuru Nigeria na abande kuru South Africa na bake barenge na bakenya batanyore to ndoji mo Kenya butanzania barenge bake bare basomera ibintu gete lieto die kirio kali ali watoko wono ndendigo nare nakorete nonye negintu kiba abangasa bakorokanga the Black History Week. Na eto nafasi hiyo koeresera mangana make igoro ya history y'abantu bamwamu ngakunira abantu abanene kabisa bali bakoreto mukyo monene ase Africa gotoreta setore no mugaka delete mugaka kwitwa Jomo Kenyatta Nelson Mandela abantu abange paka ngayukuna abantu basito gusiba babo tenyo babongo abantu abanene
so abasongori bakarora buya sana kiagera nabayete history yenyenge no abamanyete bakaba amanyete nabatamanyete mbaye twagendete gusaba umutubu otenyoirane Kenya naende bache bantome kari ma district jirari London bache bantome bate ni yaso mutuibo mugako iyo kare ngichanoro Professor Kama kwarorire mwanya getinge heritage mwarorire se oyore ikebongereza ari mutuibo na gukwana egerende tunyare ko batugukura kiri batebete nga ukutaigwana nguri kura sesemo ya gusi tuchake bono kwagacha chiseme esabari yawe yonsi pibunere ko inspire at any given time egara wacha gete chiseme echi igetango ngirege kurukunga igetanga ni ukoborwa enibo yogosoma ekyo nkeri komache kyara tinyibo irio mochio lenge ne chibese moga komindo no molimi olenge no mongino mindo she still lives moja tatoralire sorry igona asomete asoba kongo wanene nani yasaye no muye kyagera gwita asoba kongo bu ona egerite binte binge goro yobo gimo na akini yase kanisa ase miaka ya na yonso paka kana na agotire gase ST church igo chiwa sama chiare kombore kya ni manyeto mwaka nore na atakire kogenda form 5 1987 chiwa chikabora mumurumi ntomo nene ne ari gutwakanire fees akara tora abange kyanto ibere se totali bake so ikabitiri intene no mwaka yo 1987 nchako gende school 1988 form 5 igena bachi yana na bwata ya 87 nche diwe nyora bona abantu bakogenda form 5 nabantu ba 88 so ikambetiriria unify intigare gera kibaza kitoke kenchire igo mwaka yo no sirete tango nari ko chigusuki ibintu agende kabitiriria giko na buri kibesa na my brother ka buri kibesa na ndi nganga nari go twakanira tigango ndaganya arasuki oli maja go join. Okay. Yes. Daktari boniga abana muna bare kogenda chi school chia senior secondary school. Oyo muchando yu mugano yugo ugobwe kaine na abana bangi buna beteire. Megane menge twabere togokoraga iga koro kibuna abana na abayibuli. Baburirwe nibo pia abana bakogenda gusi pot fat levels. Injira bono so bonchulili obona gasomi iguru yoko burai na konyara ko bagokora ubonchulili. Bintu kibiri bwango iga turakora byanlock abantu baito. Tunyare ko batukorwe se ubosabiririyo burende ko bakokora kuntu ndagosabirira ngatwa umurariye gesie kebese itugusi ekarana arana na samatangazo kuna abantu gitu baumira se okwira bane skuru negento geko umise birengeria buna baria tuatira ugimoboiga asi itugusi na no nimegondo yakeire eria abantu bare kora mabanyora ebintu bya mugondo bachi baonia bakonyera abana ekere megondo yakeire ige akoro kinga nande boni gatorengerie njire ngao kwa menyire Nairobi ari nje na menyira twaratare Kenya tari yake tari si toka imigonde kete ogende kujisita asa abantu baminto bare central imigonde bekete bo lakini betumira ase biasare bike hapa na pale yagerire banyori bituki bokwira abana babe school bana baraye babo mwarara buno murayuria gunga ndindi nyoro abekire nsema ya sobo buya kiara metenga abantu babo asenare bago yikachiche kibasa kiaka so obekero koboko yeme abana bago somara so gusiaria twakaire megondo ibiasara byeto mbiyo ndora biasara buya none ibintu bikatogokora igo bikorente bitoki biri byokora byokoria igo goikatobe to change birangeri byeto ngaki nkitogokora igo tokorunga tosoje town chinde chirichere yanga tokore biasara ligere matemo asokere bunaya kwanyora nganto bugate gento keto kuira abana baria bara asori tangani tomana kubwati komanga kitogokora bona kero kanto bugati kendepi na beko bo muchando mana chita odi no jibura buruchi atuikerere bona chia marigo yogo tindi patiko so atorora sense neyo no mwarimu ore bono keroro mworokia no gendete winterrogate chisemi twaletere chinyi sana chikurunga CBC chikwira abana bagenda se chi school chia senior secondary school bachiko bagosoma obo mirimo yabo ilibata ito chikoba gusege ntukiliyo taito chikoba sobwima tutige na mirimo yoka kiliyo montata ito chikoba ngakyo ko interrogate system ye itubuno morokia boni gani ande ni numubwate platform gase chiseme jiri chindu tichinene akaronko riye program yenya ningi yere ne asokora kuana na bonda abe na nyiro lirenje lakini asenje ningi yere kiagara ige akwa kero umwane nafasi gukora kintu kiliyo moyo yotagete
buna bono ntwe twasomete twatakeire gwita amatemwa kuringana bona abangire oyo togwita bona abangire igono kwarasire irabo eye onyentegete kobuyo musiki nororo moyone okonyora omwana origente na kiagoso igombuya tatiga bono umuchando gochoba ase program unanyoroche na fulete nga eskereso onyore bate pathway abantu bakora STEM baro abakora social baro abantu sports inchikaro oranya wane skuru kirikire tugusiyaria kera asa ntu asa atokeire mwatoire sports ntofu ati facilities ya sports takitogokora ihe minute togenda tojoka Kasarani twakane kibe sasa Kasarani management ya Kasarani torenta abana tobatenga bono abantu aba sports anyonyo tete swimming ano swimming pool were togokora football igitiki mupira na okera utagete togokora boxing no egento ya boxing kera igono serikali tata tebiga kibali mwa iru sports mutabu ati facilities inkibona ase facilities ya serikali ya roseti mwaka nebe sanke gosetu abaye for free morenta abana bayino terakwana bono nti sukuru ekare ba release ya iru sports tebuga tino negeti agasasi nini nakiabana bagocha gusoma kwa iguro mwancho muligiria kubulinga mechando neroro kurenda gatebese chisemie china baro chenga opportunity neroro ya kiro mwana kuibule talanta yaye akonda gwikira nikirike bweneta suma bwaye una twagatebi niko tuli na Daktari Charles asemambia bona gutumwa message yago goso ujumbe yago gocha se namba ito studio 0788666663 elio nyara kubago koboli kirike bwenereta na namono kuibule gagosomia ase university ekurunga St Paul siga igasomo chio Nairobi no agendete kuri chisemi bono daktari ekeranguligere libuna kwabere go kwana ngento kiligwate abanga nche na kinire kanisa and all that yes wakwana iregoro yo obotaka senchira yoko chuta gwatebire migondo ito yake lakini ibirengeri bitu tubirambule wakwana iregoro ya governance gwatebira ngosomyora abarayi aba kwabatebe bakikuibule mirobeli yemiya abarayi baitu bale se chisemo chiagusi ade ese track record yeli oborai umorali akaranko ise togusi ya Mira na Kisii County ntubwata abarayi bake babwate okorora kwa mutwe igoro y'abantu baito na ndi ntubwata abande bagakora siasa ngenchende batagete kwebeka babebo yaboka ose egekundi kalikia yabwate etaligo chaligo ya bantu balia agatinirete tima yetinga una bosi tunyari bari chacha senduete constituency yane ntobwato mu chumbororo Zairi Chanda njento na konyora na iga 1 on 1 akase ngenchiri sito kana ano onko genda matuka mange na wera na ira na gocha abantu bido na interact na barabo na bakwanira narora entongere kia beire se itunyari bari chache ntanya korora se myaka na beire umuchumbo ito ige bekira sokorageria abantu nyari bari chache abarentero mochere amaguto koruga ni sukari ochandira abangina banyari bari chache ko mubwati gukia sakare korwa obu aminia ndagereye sitalia ensinyo ya constituency itu ka Nyansanja liange town ujumate manyato no mede Nyansanja nanda yagenda tu paka yaje bikangana birongo bono kwanyora kuna bona arenge wiki iri yaeta abangina bakale gotienga imogo jinga ya ngo mwishimi wankorwa karo machere nyanturago oroche nuru Nyansanja baka nyanturago jikuyo machere kire ya mono bosi bono ya isuri ya bajagoja ekara abantu bandi buno mwishimi ndini nyora agende ko bega kibesa ligara abana banse banyora gisemi intu seito batigo nyari bari cyaje seito intu ndagira to kwa abantu bari tukutiga abana bito bagusira tango nare koro mu cyumba olione okobeka gisukuru cyo day school akibekere kibesa abana bari babuna agwa kwana kare bakuna kuumia banyore na fuyo ko gende sukuru okay oburayo
kera moko ni moko na kubasomia aliye university ubona moko basomia. Is it part of leadership yoko? Iko toko basomia a lot. Wetania ekosi yo montago soma. Ntobwate amangana leadership kando. Na ntoko basomia ngakia kiranya saja wakonyo mwanafunzi kwa kule university kwa kiraji kwa nyore position ni toko kole mirimo gose no wa igore inkatoranyo le mirimo igoko ke leadership ebwata ere genuine erengia onye kwa irote ni regento nona ko nona ase kanisa nona ase kenyoro nona ase gekundi kibijana igokoro kingaki omo ebintu bigokoro buyayiga digeturushye birangere bibia simekirume ya bantu ba Kenya gekwanyorere gesigite kiemeremo igokorete nenkiri tangani kwebekera amali yurise bagotanga mambo ingine twachulia mbele ibono attitude yeliembe etakonyoro gongo basito busino nyankenyenge. Okay, yes, wanchu muri liko igure bunagendete kuri ese birengera bya ya sobole munane monago kwanere iguro y'uburayi bwito agitubonete kubobeka na kurigereri nobwate ogwanja sana gutaka kurigereri ngakigese kugito kege gukina ane mono iguro yesabari ya mariogo yogotindia asogotebanga no muchando chakirite basi amariogo ayo gotindia seitugusi naro amange kerage sorry ari seito asengi boire akaronko genda ka ingikere chiro ya seitali na bonda irangi takitali nke gwika mwane ekera nko yori bijana bigonkwanira abange bagontebya mugambi mbu yasogoika aiga tolibo besana ntoranyora kende tokoria bintu biratubera bakankarole penjia yamo kabangura bekaranse tega mambi kibogo chiko kibaikaranse to kana babuli ngakiona mwaba ga mambi abantu bakuboga bujimogo usiku chene no kimwabo kagocha bagata baiga kunga chopless corner yani igana aganse makamo katenga akoro kinga ndu boto chande kindu bugati gas mbere moteli yande lakini kero ko barigereria nabo batinde abande ngo nagutako nabaregento kere bakubeka munwa regento gena achanka manyanta kamanyire kiregiye kwa manyire ko be koro meme korunse osenkupela abantege koro kweko be kugo muntu na gutwa mate chinde tere chinde abande be beta sindani abande banywe ntetere ekigiyanso twa mono ngiringa gante gindiye be koru rumemense omocha niyo kemerega ni gogokwa akubika bana kumera mate bose bagokora igere benjira bakoba ekereko gende nginchire mario ayo gutindia otio tikatotebo bomaene moraria isakunkirikira akine na mujito yora akine ekera bantu osa abasae bakwebeka sa mario ayo gutindia nkina teberabo bono yugutindete torachi mugondo nakiucha kuragira onye gutindete gosonoka bwata abana akibago chisukuru amalio garia asirie bisaku ensengima no nyangusiyo nyantoji gokoro mukibu nabaraye nabantu litoro igise bugito kere gukia sabe na ndosanga nabone megondo yatokeire bono obukima bwakeire bona bamura bayimukire nabaiseke basoire bona samalio garia yogoti. Okay, kwa yakwaneire watebire nga igesa kungusira kire enere nchira ya mwatebire kore tubutaka mono na gusiria abasaye ase egesa kugito wakwanere goro ya poverty level senchira chirese kibinyoro byaito na gukina na kurigereri university ano mukabwata bono chitimu chinene aiga bono ntarache gumura yo ngina ne magasi nini amalio gaye gintu kenda akorire Mayase dugusi nanjingongo chinde aba murabari batakire konyora chinyomba bono amalio gaya abasire bairire bono nyamba nantoja konyora igesa ukiaba gusibono kiabera atari goronga kiase miaka mekebocha babo ndiye kimbakayo bono babo ndiye kimbakayo no nyamba cho koromba gocha gotoke kiagara bono erioge no matamalio gaya gochia asali system jiabantu no nyane mujiore kogendera utwara abacho gotogotoma bono bantu baje gotoko ocha abisu ari kwa Bulia University into St Paul's igotole university ya it's a Christian based university
ensemeye mo gutwara chi program chi to Quran buna ntobwata masaba togokora ase wiki maralimo ya wanafunzi tuwate chaplain ya university na intu abalimu wali togosoma miororo ni mirimo ya itekero to na lecture room tu advice ya wanafunzi abangaki nyuma yoko soma na kanyori degree lakini onye kora sama lyogo igera abenga tibesa chikwa bekira na masomo kwa nyori igago chigosira bosa yongo tema tole as public university itin komanya na bete nkaiga mo iga kisi university na bete ya bugate campus Nairobi ntu abete matukomake somehow as university serikali to ikonyora mafunzo yako bamane nororo kwina bakonyora maryogaro chinjira chinge kiagara mentorship ya roro gusoko kora abasawa abari bo ja baso mikoro muntu ogenda asako genda nakige kogera to kubuli buna bona abantu bido bali gusi bare ntaba na St Paul abande be university chinde che kanisa asibara anyoro kwegeriwa kuliko ko bakonya kumanyanga kekero kwanyo degree kona ndo buje kwa muntu umuya over the discipline na ndo libuya aliwo jikomenya buya bono daktari nkoranga kira bana bachire university level nere toko abeka twate abana bamanyete chisemi banlo kiri potential yo kumanya ibintu ebinge kwanyoranga chinga kichinde ibako babane gwitano no basemi barabe bakwayo nabange kwanyoranga kira bachire bachakira ko ba independent because umwana oye kira ikire myaka 13 wono ga uchaka gwitenenera uchaka korosia maamuzi yae kenyorukia murigereri buno muntu ubwate bright future abange boni yes bayikere ba face rigente iguru kunyeme chando ya frustration yo bugimba nabo bali bagendete ko bowlinga nga kinkonyore emirimo ncherekire wikibosio saba saibu naba muralimbu yamana se swali elio ekero muntu agotebo be 18 years abako make decision ose okona cha kwaye akona janga nkoba yose ngokorayika ena machikale base serikali muntu yake 13 yigo bero muntu mugima lakini naye ndalinga ni yigo ibira so tabaruchi mbaro konyoro 20 years or 18 or even 30 otana gukina kimawazo bono ekero muntu akona cheki na nko na chande biana na biro muntu monene igoto gutagira kororanga ki tango muntu yenda amamushi yakobeka na amamushi amaya twamuhe supporting akigende ikona chanekia bono rajo ro muntu ikire 18 eyo somero university yabo ukore buna akorire uyirani lisabu osoira sama dawa ritwateba bono igotwanyore chiasara chinyinge bariaba ke konye bamurigirete no muntu osomire buyo detamate mu university obagokwa moyo na yande no anya bali batakitu suku batigete na batigete banza kumurama oikase yeto obobono onyora frustration yani we iranana kere irananire bono muntu toko mokonya linga utatiga ekanisa abantu ekenyoro keimoke nabagambi na counselors basoke kokonyo muntu ngakindi yongo asomete bono gachia nando nyokoiwa yata koiwa bona bagutigara yona nisemije cyacha sare kabusa okay batebire gisebi kigo sare kabange bacitoro bakagenda bagacha n'iki degree batana gucibe kandozi bagatimukaka pa Mario ga basabana goteba ngaki tata ndakirandi giriye mirimo tata moka no manenge taiko ngere mirimo igo gweto masoka siko na yuriye kyo gokora ekero kuna koroko ngaki degree yayi gokoira tewe karanza bono be abugotebe ngati mbama yetinga na accredited university matakire kondi kemere yogo soka ori tomagento kende kero kuna korigeri okay yes igo rendo mwanchu murigeri no igwete sachinde nabo basemi kamino gotutaite twana gotebegwa twaranga kitukwa gachigesa kukitu kimugusiga karata gotebanga bari baikire asige tunugoro baikaransire barorire abakwira nanse baturangiri batatebinga ikaransa motegera ali getunugoro ebintu birigage kare kararo mwalimu we university osomoro kiwi university gona manka manyire along the way obogoirie biribibwenete koligererigwa ndamano igoro yogokina na koranga kitogonyara kabatogokini chisemi cheito na andamono kwigure bunago kwanera igoro ya Mariogo yogotindia bintu biri akoreta gocha ase abasae na andamono no nasawe igori ukinia matebu atomo chando monene na konyoranga twanyare konyora tokonyora injira tokogenda busi wateba chinjira nchiro tutakere gukuru butakase ebinyoro byito watabire gente getangani no kurigereria injira tokonyara kabato gukora
ebiri bikorunga value addition gochia sugimo gwitunga ngikiri turakore tuyagacha mundu naro ikaraste bono mambiga ta gete gwa kiesabwa na kubuli ngaki rero bono muna mwareta daktari intagete ambanera ntebi what is next ase ebintu binde ndakore bikinyara kwa bigukine wimo bwati bas nabo ora toke nkwanyote gisiyo gosoma buya lakini ndase Kenya amajika itare ngaki kero mwana access kisemyu nga basic ekero manyete na kuriyo na constitution yego tebanga basic education igere free as a primary ne day school ya secondary and again no ani boarding umuiboli actually serikali tegere ko nyirufira kese nje boarding expenses to amenta igoro kali comment ngakiwa inero basic eben kwanyo the basic education so kasiko etome inkioro chora akore yakoe bitokia somo guko puna arkisi ta oneka rogo yato nkorora bamura bayito bakabande bakora hawking abande babwate gisuguri cyo bakoni aria abande bakora chi restaurant abande bakora binte bingetu lakini akubonye bamura bali balirisa bakuimo kabaikaransa nga jobless corner across busiyengima baruaroro nonya sa tokeire ali asoirake kiasi tu pado ntore kase mbure tali gotu nabona bire ngo twekare gake umuntu simike ganto gakeiga nebe suguma neba kende nayo karebuga kire mambia ogosoka kwa chikonia igere kwanyora gento gake nage gutuka so muguko okay ancho muri ri kwegure nga netakeiro monte karakari arorenga rinde ngikiria konyara kabaga konyora be kasumo buka semambia bono ndabona ndagotebia kero mwalimu arega iga nabora toke no bwateli boli nabo gwa kesi migochaga iga tukwane mase ya mwega rinde abana bubabwata ubumanyi babo tumanyinga ngikiri kegenda ate sense abono tate kurigera lichinchira chirito nyara ko batugukiniga sakugito nakoranga twawenere buno mugusi kweguro kwane irigoro yobora yote birobora imbulia abantu bonsi bakonyara ko bago ikaransanse barachi priority chiabo ibintu bibiganeri nabarayi bali banyoreri bagabarore ibintu biri bakora bigukikoba bigokonya generation ya mambi twigure mine sabari yako gendere ntambe umugano yali tangani gago yo chakira so tebanga migarwite se family ense igona bogonyara koba ko gwa kesi migo chakega narorire ya monere ya chirega iga daktari tate ndara igunga nkiago tebese mabia ngagi no dona daktari mono rero jise mimbwate ne chi nene ise ni tio na bonda kinyara go sepi kinyara goraji beka ngora gininje ndabondoje kwa jinyarira ni tanga ni botambe no mate ngo tabi na kamati era go tabo muntu no bongo muntu no bongo bono buli munabubu bono nyo tubwati obongo obuli muno bwata no aneka tubwati kinyeni no ane metami sini tubwati no ane ritoke obisiere lyo bwe bisipagi tiogende na obisiere no chunya nyare basi bono borai boito borobwo okimotua iga Kenya teyo kai ora gira gotebirie kamati ya karuo igintu ikurukuo gosemeria bono gosemeria wate basate igo tokonya mwate bane chikura tokuralia ntubura tikenda ita ichenda kokotebina gakio nyangu bono gaiga gakiringumie tota gote magokebeka buya wate bani gongo gochecheri gongo paraki mwaro cha bantu bali bare gocho bachie to bachori bwanaki igo banyora accident nkolera bare mbako nyiri kibesa neki so batagete kirusiwe iwangia tokonyete aya enyote imware tete aya ekero omonto orekera chigo sene ya mabuna nchoyongo kwana tongi karanche tiante binya ebese no anako ikomia isana oko ngaiga goseiga bona yekero gendrete gokora chikura kobeke bichana amo kobeka abangina amo abangina abo bagosombe mechere mbaka maete ngaba kaka baba makale nyomba okay kwabuliri buya sana gekoera mweli abana baitu mbali tubwate bakogenda gisukuru ntubuna chi amatenga kiturakore abana baitu basome kare serikali ya iguru elinde neri iyabo goleti abana koruka no eno moibori atabwati no ane gatabu ya ikomi uniform tabwati otumbire gisukuru
abari munkorera barenga gakirende toje basa jiruwa tebeta tugulenda gera turagereria abana aba bono bakobekera amaboso nga ni campaign bale igo gente kia komorugia kana tari kunyara gogatagara na koira ne ruronge na kikere. Okay, bono togoso ase chisemirende bono cheito gekara bari baigoro nabo turabe tukuna kubaburikira rituko amaborio kwanyora ngambari gotoa amaunchureri bono ye chisemi buna tugurigereria gesaku gitu kyomugusi. Bono mogorigereria ja amaunchurerio ne chisemi na chiaga na gotiringa. Okay. Okay, biya bono sa. Nako kuwagibaisia abana bato gosoma bato gotokonya karo bagenderete kuna gokole bintu bitayo para ne chikubeli cyabanyari. Asante sana biya bono. Bono ro romba maeti nyumba. Aya. Abwate frustration. Umuranya agento kere mungino yakwanire. A reason why toko chisemi kitakiri chewa abantu bayito buna busi na Kenya ngima. Litangani ige kurusi ignorance. Yani umuntu umanyanga ki egento kete yokoruga. Ya rusi ignorance yororo. Egento kende yagera umuntu understanding buna umuntu yagotaba insakogenda mugondo nsime kiji kabichi nona ali asobo umuraba igoro kogenda nabo nkwira ali marago bangoni nyore chibesa none kara koherese rwegento umuntu yose osomete kiasi koherese rwegento bwanga akoigwa kuva umuntu tamanyiti kende yose tugusitu isakogenda inchira bone ibintu bigenda kogenda ase myaka meke gocha tugote gutwara abantu okoherese hano negentege keiga mbari ko kemanya nkyo goteba igo umuntu nito tari obakorera chibesa abantu babugate na beserikali batakeire korenda bacho na parliament ya baiti amachiko county government yagishe nk'abantu basitugusi abana banyore gisemi umugabo no yatagikishe abana banyore gisemi unabona igintu yagiye kiara nage kumisana iyo konyore gabana nibwo ate pasari igwimene nibwo ate abantu y'ipasari oyo kwa manyanga ki agency yasa bagokorera gindo tatu rere pastor ya yama ke serikali ya yama ngaki e pastor ya banafunzi igenga naiga ngaki skuru eko igorwa yagenda ryoka nkiyo ka gero munde mugiti pastor tubugata available resources sira somya abana bonsi PSNC ya Kenya uno kurigerera boni ge setup ge kware nubono muri university ino ikorukunga private chibesa chire Kenya nyinga sana moralia nkwari gete magazeti yali ara goteba sendero se muisonde Edible president yuto igagutumia chibasa asokulina ndege Kenya. Chi million over 300 plus. Kulina tu ndege. Nagotana upana mangana alibata kukwana. Chi account yuto yagusi chibesa linga konyora kuruase national government na capitation. Government yenyene. Taxation yabo toko sanyentu kerase chibesa chisaine. Ingaki ekero Uhuru Kenyatta arenge president still nemerimo na arenge ninge nabwata abana secondary school ngakiyo bon timbu ati bana ba secondary school ba kore bonse timbu ati bana ngosomya sobwenge igo tuare korwa umwanafunzi gare konyora 50,000 shillings wese serikali tuamentaga kaigo igo chibesa nchiro tatiganga ki igo chibekira asitari go konya abana yagera abanafunzi betoka bale siko abayibuli bachandika berushi moyo nona abana barenga abogi barya bakonye gesaku itutya cyabo kiyatenena bono umuntu kinayigo uja gwaso ase keombe keria tata keire koba asengeje bono bwo bamusinyira. Okay, bona abana bayikire ase university bakwanira abalende ba unaga kitokurigie ni babana bakikosoma. Yes, kwata abana nabo gonyara kubago kubasema abana bayito bono iga buna bariga tugabatebe bali ba senior secondary school bachorire miremeli batatu kikosoma abana bayikira igabone university no chisemi chigoteba cyo mwali chiri chigoteba insa chinde bono chiyo chigokuba na yento chikaba buchibusyo selection ye course bono iga how is it ngakire so bora isi konyora course ilira chikopa ge gokonya guchibusyo as a university ntobwate office go deal na career guidance kana wanafunzi bagocha punandu St Paul turojibono mtori konyora banafunzi ba serikali kera ndi bintu mbia changeti lakini ngocha bale batu anjete and we are doing very well iyo waso ase obisilie ito ya career guidance bade which cost of what age
twarigiriria ngaki gwakore the form 4 ngaki kwanyorete ngaki waskoyete kwabagaire ngaki kosi yako genda iga ento bate projection ya bichimutwe ekosi yeye iyego chikogenda iga so twaba oko manya manganaya digero mwanafunzi ekara kwimukie kosi yakwimukie kosi yeri understand it tianko mugweka no yomo umwaka nule ekaro umuisa kona akore the form 4 Rupitera Girls akarangirwa Machakos University karona iko liruga riri gatari goteba kwa irwe course ya tourism and hospitality abantu bakateba mwalimu ngaki umwana cyo koronyo grade yake yaje gokore tourism and hospitality kana kwa no mwana uri ona kamuguri ngaki oroche course ye agande option chi ananchi arengo lakini asenye njo course ye ya chiringa kyonye manyetayo ndo no mwalimu karansanze madibano togokora igonta gitego consult experts be area ye basani bana abantu bandi bankonye kora understand kairange wiki ngakwana basani bana go ye course ye abandi bagateba umwana uyu yanyore grade yiki yati gacho kola low acho gokora ki but if you the bagante itikara raiga e course ye ningi yere one ekaraje kolire abatakonyora gasi tujiga ya tourism and hospitality nabako genda omwebe sankeiga ayigole panda kona ya bandu chips ne soda ne ngoko nabakonyora chibesa and indeed kana era sero mwana oyo we agreed ganda kore course and she did it te bono go tevinga saba bantu bali bono bali ko batara kore course nere liria una toka ndete ko kora revision iga ye course ndete to kona ko bolio muiroro chichiche to change to ruaiga kiro montaruaiga to ruaiga mugondo to likogenda tato to ndete wensie class ime to chiko babnaye bas ekaro wasire class ime to chi class ya senye nchu utagete ko change ye course ngogenda egere course ngejo ko bugi mubuya kuna bone yawo ya mije teriembe kera information is kaere kuna mwanda ngeretiga na information so e course to wasago change ekaro bwati birangera ringe yengo kora nembe tiganji ko kore erienge yake chi graduate bonto bwati to kurusi university kero mwaka n'abanafunzi abange ngo ti course yawo wao okay ni yiri buyanga ki ekerense go twara abantu baso amati course yawo wao tikiri gento kebe nande nyura yigo murali kise chichi bwata abantu abange ko chigo toro botene ngo bwango nande basometa kuna bono China nande go chiyonya sana nanko imuzi bongi kororo China bwata abantu 1.4 billion lakini ero rocha bakore bintu byose Afrika yakora bintu geta tori go 45 go 50 million na otora to kurara njara okay igo ko bakwa abantu abange batabuga ati gisemi igo mogo feri bako abantu abange une gisemi mogo succeed okay mwanchu muri ko igure naye nabo kwa kesimi go chagaiga ototebia soberete no tuli no daktari igale umo lecturer go so umoro Kiase University twendete gukwanira gisemi cheito abana baito nigo baikaranste chinga kichi bagendete no gotebeye bangete ya ratindochi gosene bwate ubosibugaye gosene echikobage koreta kende kwigura tebanga chinga kichinde kera gwa consultry nabo konyara ko kwimanyira kuri ndo mwanchu burigire ntagete torogende busyo na namono tunyara ko batoko gendo so mutimo kumusinini tokoirana koja turasensemo ya kabiri sasa abwe stoko genda bwana kona konyora chisimi na namono tukwanire chisemi chi university njenda jindo che wana chikale chio mwalio no ikina giko na chirwabo asante Soko TV uboroso bw'umugusi kuri umucyo mwano Nairobi Kisii Nyamira n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanyi amange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV uboroso bw'umugusi
obutindi n'obusumbasia amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatare ichyobutindu. Kera kama chingatara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano. Murigari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabu na wata kuchitanya chinse. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuliao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boyigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nimeiga au.
tuline sababu yo kore talenta mbe gucha kurigie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Mwanchu muligiriri nande twire ne chetire chitaika ndoche chabere chinsa isato bono mambia chabere chinsa isato chabono mambia nande tokoirana tole no mwalimu gaiga tiga muruko mworokia togendete kuligiriria aria tungete chisemi anene mono nigale omo lecturer ase University ya St Paul aiga somo chio Nairobi na bwa tubumanyi tutaiterende torarigiriria asale ichi university ritagende torarigiriria umworokia yes ntubwa tumuchanda ase university boniga ise kuligiriria university chia bwata marieta buna moi kwarole chikwanda down the train mambiende ne chinde chia chiri na chia chingwanda chiri muchando kyole ase university boniga university ya serikali nkanyora jire chiweza kurwa se exchequer na ndine gisheke be university na moi iwa kiatera sie kupi ne university tango totale gukwana nga inguje gusie kwere gusege bwa tobokomo mujandoro management ige komisi manage chibesa kiri chigo tumuchiororo chinjira chinyinge nakiye korokora abali mu serivisi juno je serikali bakogenda se emigomo kerengaki kwanya chibesa kwa tomirwe ekinde go chigokora ebintu biri bitali ase charter university is supposed to okora ogosomi na kokona okora research inere ase university research na gosomi university te iri chibesa egore chibasi gose te iri chibesa etoma abantu bagende okora benchmarking ikia part of research in benchmarking kwanya chibesa chiarurwe kero chiarurwe chiakora ebintu bire isiko ya mandate area enene baire yagera bono engaki egoika kwanya buna bono moi igebwate sukuru chinyinge sana paka engineering nero ebwate segine mangana mange chiba yiji atumeka bobe the management yagora ebintu na tajiro yecho yakoraki yakana madeni bawuyeti kwanya oranga chiba kitakeire korani university nchiyo chiabolire so abanafunzi bono mbali gosomiwa bali mbali go akanwa unabona bali ba part time gotwaye toboria barali motokonya manganaya abali ba part time na bali mu abayabare na ndi university chimanyeta mangano mwali mu part time ikukita kiri chiembere syo mwali mu part time kwa nini umwali mu part time igoko mwaka no musahara waye thank you very much ko mwaka no musahara ulimo kaiga ulimo igwana ine ikonyoranga university chichire bune chigwateba abantu bali bayire gasho so part time mbana wako no emyaka 3 emyaka 4 emyaka 5 lakini mutagete basomi nakyo muntu yago gisukuru eyo nakyakori negari nakabwata abana nakyakora bintu gete eno shunera ere bobe mu muntu akora part time na bwate genta akora elsewhere nayo inyorega ki naye nkuwa bwate muntu ro gosomeri nakiagire twaje kumurigie igo moye ebesiri yaye igera agokonye korani university na yarakore bintu byaye ono mbali gokorabo igo ono emechande chake priorities whatever chibwato muchande okay kera twali kwaliga ni nkwane naye litangani endogere twatete gukwanira gekorokunga abasaya abange bali bakire chi university because nabo togoroka abantu baraba kechisemi chibune gwate abakiri wichiya chibwate challenges chinyingi abange barorekanire mbali koirana ka kera banyoreji amasomo ya university oyo tali koirana ka oyina bature lakini geta keirega kero wakorire university bingine kwa nyorire kyo gokora igo to koirana nka se turwete
taringa otokena gochiwa nga tochiko kora kende kenene no gochiwa konya bari bande bagosoma obe bune role model obatebi na bone binde twakwanira igoro yoko nyuki changa chiri gusi chikupela chiri omugino yateba nyasore chiria obatebi importance yo gotanywe bintebi ekara bago kurigereria ekara ko batebia nakora nga kweli omuntu ira ini yachiete nerenge ya bacho oyo tari koirana metete gusinto bwate mangana makakora abo no nyamanyete onde na rude kenyorogete akora ngasa kwirana ali kana bona nda betinda ndabe natingirana lakini omuntu osomete buya no mwete ngebintu ebinebika nande mbirigo tisa mono nabogo ikasine kirano no okinete na no iboire. Okay, yes okweguro mwancho murigereri abange bagatanga abata babwate gisemi kinyinge kira banyora opportunities buna kwiranire baja bate abanga intuntuliko bayigwa twabayigwete libare gokina lakini bono kenyoro mbageti ase mambia bono naboigo bono twakwanira abasai bali banyorete chibesi chiri twari goteba either iratoke county government ni bwate chibesi checho cha kimurobiri empowerment osonyore serikali enene bali batigareti na wabachibegeta ali bagakundegete abando nya bagakundeka babana kora kubolinga ji startup njire chichi biasara kigo sembonjori kinda kore ne chibesi chinanyore ngikiliyo rate bona asa bana bunawe yakore ne biasara gosoma muyama no morali escola nere gose abanyasemio yo munaro ore gotebaiga otware chibesa tganjiro kebo ke resource ne bindu ne bingi tganda bingira chibesa chiria otware chibesa ochio chibeke gose ne mpeso chikirio ngakitindi go chitumia okona gotaro kana gatanga kinje nimbwate gento ko ikasaba sani kwa boro kinga ale balance yana goso chibeka account one kero urairo koraro mwataka kinje nimbwate gento igo nayo muntu omurire kwa nini epangi tiriko basa chiri tibasa chi otega chetiga albuno kagete igeta abantu bali aboge begisemi bali bamete biasara bachi gokorera ebiasara nekeko kero gende bank rero ogende bank otena karangeri milioni moja abu ibagote muralire ichori yanga form egenda ga process moji konyoa basibagote ochoche mambe ligera bayali kibesi bakore kwanyoko bona bamura bagusi babugate besanke bali bataranywera kubera batanyira kubera na bintu biralia babugate gusonde mamumu abakamugachirite kana bali bandi banywa mamumu abamugachirite ya nyore tali yakanda kamate mami na nyorire mamu asinga njo moni namanyete ngana bora agisalia kamate tanko gachire yombo ya goseise bono tugitiga kibera ase mama mono gose tata mono kero gwachi gigokonye ibirenge libio bigare yake orenga kinki kelinda anyare gokora nando kora assessment abu asomenyete gotogo somiga igokora ka research gake ngintu kisita ke miseti ndabe ke chibeseji igere nyori chibesa kinda aoni kinda akore aya umuchando gusi kiriki cyane kitatu gore boda ali ni abantu kibarora yegusi ari ngorenga se kenyenge bindu bayi barora yinyinga asi down ya Kenya so akora research ritangani amanyenga ki ebeseri mama kanga chirete ngoja konyerusia egento naro rike misiti ase community yaitago sai gasemenyete nek ekene kingo chigokora anti mo kagenda gakora rioka agenda ararora ngaki ondoko gekora asegete na kiako gekora digere ekeraro lirebo arorenga inchingo cyo gekora slightly different injeregete engasi nini digere ori okore gentingo chigokora narinda nyale ko mubwa raisi wache watabire ko mubwa raisi nande ngo boli linde igoro ya bagi namba bwate chibesa bakachete chire bengi batwagana ko boli ngingo chakakorera soko bwakire hello soko bwakire okay koira nare ni maete ngangoira nare nabo koira nande utwakire simi una nare ukubuli nabo ikarasa pati maete daktari tagete ani bagotaka bono obatebi ji startup chiri barachake maete budget bagateba gaki uchaka koni chisirio kire mundu akayure sirio uchaka koni chianga chia mitumba paka boni get traditional abantu bali chiro bakoni chianga chia mitumba ese nyenjenga kia ya mumonto ndale tataka onie beiri chikaenda chikaira basi situgusi startups inchirotu una bono chingoko chitageta mangana make waga cha sikobera abibimba robatole kana mbona nkanimbo de chingoko mbuga tenke waga cha iga urusi besa chirinka oro chege pande kiya iga
na endo buyambo linga ki training sinjiro chi nyenge tu chi ko kingo gikorerwa nabo muntu akubika besa yaye no nyan 20000 azikiri 50 asingo konkeiga abeke birengererio nkiagokora anyora amagena aho ni amagena gusonyo kubika je chipuro ile gigikogie gwenyama kiri 6 weeks ya beta yaro honiri ina ya mo yabo abantu lebo akonyora abwate interest gusasa chigari yani auje korore gari gubuya ama yatenge ne Bugatti ama yete chigari buya naboko genda orosha gantu gakaiga gakoro kunga spare part shop ye chigari obegete bina chi oil filter obospana boke yani asogo ansera yende korwabo nabo muntu akore gintu bunekyo bari banje tobolemi akora ngambu gatebe sana bonko korobolemi abara agenda kondise mubondo bomuntu nde yigamia kebere akore bolemi korwo okay and so on mwanchu boligere kwa igure ine gatie chisemi chiritu kwanera rende akesimi gochaga igori oli gwakesimi kwaye butora twale gokwana nabo gwaka bono iga namba ito yesimi nigere 0788666663 asema mbia bono tonyara kabatogo kwana na daktari na roro yomo olenga SSML ya YouTube okorukunga Morin Onyan Morin Nyanchez aregoteba ngensoko bwakire Morin Nyabuto korwa utawala githunguri agotebango kwani na koira maiga nje nanjire mbe mon Morin nindoche umusuri wege susu Dennis Kerandi agatebe nsoko bwakire mbya mono asobo semi obutogerete konyora nigali chisemo chia na Kuru City Salams Club tete kogenda dabali asesemelia ya Facebook ndore uyoli kire message sema mbya bono mama Ruth agoteba kuru chisemo chia mabiria nigo ndigereti masemo na nego kiri sana negati abali bagendete kulika chi message keri style esteri kuru basi nyaboterere amo lioka watching live igo negati abali baroro mwanchu muligelia SSML mtandao na nentagete abo gwa kesimi lito jara kabatogo kwana no mogeni itoga igase studio nabo kumubuli kendi kiliotete komanya sachine no bwate bintu byao birabu chisemi kiri abwate cyo gukora uburayi nagosomya abana ase university na bagotebye liyo nyara kabagakoranga tuanyara kabatoka ndosi gwateba chi startup na chicho chiroro nechi nyinge tu chi nyinge sana no nyano gosona chi uniform ichiga chi abeta magori ngiri ngento kebe unto chararani yo yegero sona uniform igusingere goteba nga karibi kebune bya mubalira ngobo na bibire na makia nkibanda abamineti ebese kwaetwe onye kubwa tu manyi bogosona chianga gendo gure chararani kana ko balira ngora nabo kuja konyora ngakijisiringi sano chiabeire 10 kogenda yes wacha kuligirika kwa mentri botenengwa kwa mentri botenengwa sege sako okay yes wanchu muligirili na nagatebiri nabo kunyara kabago gwa kesi migo chagaiga tukwane na daktari asema mbia boni litunyara kabatoka ranga tuanyara kabatoka ranga nkikeli toko nyara kabatoka semani nobwate amanganande uratuko gote mugusi ase chisemi ngakituko nyara kabatugo chigeka na koranga bono lende ekera kwa rure igoraria koira nure bado kokoreka no muntu ubwate igento ikuru kwa obaremereria genta basai babo no batata gitini gento kia mambia gote abimbono igonya talibono iga bono iga nande basi bemono morali situ gusi igonta gitego wa sankwa na mangana make uri semi na kwa nakale emegondo yeito ya keire kabisa bodi tigarite nije bono mugondo tigarite gusi na ndaba gusi montegerere munyigwe umugondo tigarite gisemichiria abana bali ba gusi ba gukikonyora gisemi buya tali rasi macha koli kwa gose Nairobi gose Kisumu gose yande abakonyora omuntu ene gisemi chingiya ochire ensende ne gisemi chiri chiaye cyakire ko mukonyororo muna bono ntobwata abagusi abangi bara America bari Britain kinse chiao abo mugo nga diaspora nje na rengo yo mo bagerogete kwale kurunge diaspora ono muntu diaspora kinse kinchi bwate mireme gokorwa oyo ne chisemi igago cyonyora imireme afadali okiniso gido gusiga igabuhango igono mugusi yondo ratoke origede chisemi bunegento kere kyo musigo konara ogosorora iga wire chinga kichiao oshauri abana bao oteme buno konyara obaire sukuru ekero mugondo bono tigaire bwa abana babo nechisemi nechiyetigaire wachikwanire bya sana karabaro tuna kuligerera iga magana yechisemi na kwa yatebire
and wateiro mugondo no ruyo tigarete muntu nari miaka yaye igire 30 gagotenga nje na agotire tete gosoba ogokumi sana gisemi injiri njibwati bogotu nago tebe kali wana hanse suko ni 74 ibija nere musuko ninko yoto nere sana ataketense tena sokoro yana na abunga mwabo na asomire matuka atari make totebe buya buye suko na aja gukura 2003 gikujikoera gukikuchiabu igo ange myaka 30 namenyire sukuru umuntu uri 30 asenje uyo no muntu omoke sana mwaka nare mugikoyo ndo ringa jiji karaoke iganyo de pia jiri wose ne wiki na ndagako inginji nene yonkyo magwe atageta gokora igamanyete gagisemi nchibwati age ekiagara muno kuna kwenye bagisemi ukona comment ochusi no bongaini na kumanga kyokora ebintu okay iyo tate bangogotire bona abantu bali muri 30 years mwe igete form 4 mukanyore C plane mukanyora no ane D plus bona mutegere mundi ya St Paul mbadenga kimogwe ateka gose tubatomi guche project ni ya gusi tubadenyi kosi kimogo korororo ligera nyore gento gikubwaterera ekara matukari yagoika okay mwanchubuli liko iguru nagoteba nigeta keiro manyanga nkikiria kichikobage korekana lilio nyarako bakonyora kwa nyorire nchira yokwenda sama tukabwa abwangari busio na namono daktari tete kwa libaga urwe birengele bya mweli byamono sana se nafasi abantu bito bagusi buna murabo mwata abandi mugondo mure abandi mwarigere iri ase YouTube alias moto otorigete kurumbu yamono onareko basabaiga omwaka yogo 2027 ngokora trobo choli bwabaraye bito bagusi na Kenya ngima timo basako chora barayi nganga kibara kibasa asimure digere basobisi mochora barayi oyo gocha abatenga gisemi cyagusi chikoba murayo gocha abatebinga kihealth ko baturwarite nakiboli mu bito bako banonya satokeire ibi cyane ibi kuna kunyukubela na kuna kwa madawa aya ngakibago konyeka igo togende chikura chiria toine gisemi chingiya no manyubuya nande nabasoyeri yakabere mochoro umuntu kuruchibesa mochoro umuntu orente ibirengererio biri mutagete akiko bakorera gisemi korera abo asenza mu gisemi anateba emegondo yatokeire to abana bitu gisemi oyo konya nafasi kogenda no aginse kiri cyangumbe kane gisemi yakuchonyoro no bole raisi mbose gutiga abana banywa maru babawo bakunda kunywa madawa abagambi bito bagushi bari murati grassroots level abachibu ego nabasoroire mukie nyaunyo anyeko yarekana aba mura bari bakanya bekaranse tijipara mambia mubateye bagenda bakore gintu kiraba ebitokya somo bukoba okay daktari rabira toke bari babiri batatu bagate abigo goike studio otokwani tiango dara kwania abantu bake buno lyondi kera kuru utawala kurukumorin no munyabiasara omuyale okora biasara ibitoka kwanira ihonye ko target ebintu na chinsu kiri kisambire buya nabako genda okoneria yona mukwaniri my mother dimo yati wasana she's 96 now mwede wasana mata yati oli eri gosenga kinde onyo ndigireti na yigo nagukwaniri my brother monene ne roto someti abantu abatwensi nere namukwaniri waya omwalimu ito monene vice chancellor ito University ya St Paul monge na Professor Mombo na nagukwanira and we wish you well kerogana to Torasa University na my staff members your staff members biyemo sana mwanchu muligereri ko igure kuri ase daktari Jen Charles ondie kiestu akwane se bambia bono andamono tu akwane ira ya tungete chisemi ne epechi ntangani igora yo bogima ko toro kinga kitoko chaka ogusio nde bwensi kwara liro bugate kende gionsi nigaruse tibugimanse onye moteba nga muko moyo botebe mbia unanga bono tugetieso nyasaye numuya andekero ko bamuremereria nando weitia nando ko ba focus igo kokonyeka. Thank you so much. Ntagete tukuru mu rubiri bwa soko bwa kirega bu mwanchu muligereri nando mono go ikali tukoli yankyo elitonyara ko batoko mwanchero mogene na boranyole nandi kumyoka kwali nge kirasi rero rero tindi class onabuga mbere town ya yanda kwani abantu bake ingete campus ya linkwa ni staff members nywe cha ororo basi bene ngenda nganimbo tingo konkalia Njinda rachi bera ngoje kuje class Friday orajirangiria marieta obuye bu university ntori gosoma na secondary semester yenka bwati class ya kamabyo abana aba bago kora gisemi gicia degree ba undergraduate
Ubasegete bagende bachiko kora masters. Ochisemi chine na chiko bachingia. Kiara chisemi chine na kero chubwata igeko babwango komanya ebintu biri abantu bandi batamanyeti. Okay. Igo oyo ukora graduate agenda kole masters no nyam PhD yakora. Okay. Kera shindikana mono. Masters naho ne grade kiasa na kero waitira bona tolinse. Na rombo yole. Na aro watemire. Buyamana. Asante sana. Wikira butu abutulira abo mwancho muri linche guru kwino Santio Nyango. Tuwarenge na Diana Bindemo na boige kikosi kigima. Director Zack Joshua Nyauma na boigo kebati dago tebinga sobe chiro ye bimoni ne Karoro na boigo Sandra yamono sana nya saba seni tumira ne mambia asomoro biligwe soko bwakire tigato tigenda nilingana limwamu litwa bwatese mambia bono chisese chigenda te koyoga kera chikoira na yorole go serero nchiragire chigo cha chirenchara pi